Ok. Tuni-in ah leitung mun tuamtuam a om Zomi mipihte zongin ah a diakdiakin ah kal khat khat vei i neih hi. Chinpi Miauhpai Nauhsung Lai cih hih fundraising program le update tuamtuamte piakna tuni khat vei hun ngah kik i hih manin ah lungdam in ah, tuni i hun a dingin ah kipatna thungetna hong neihsak dingin ah U Khai in ah thungetna hong neihsak leh cih amah zahtakna tawh a sam masa hi ni in ah, tua ciangin ah programte pai toto ni mate. Thungen ni mah le guai. Topa Pasian aw, nangman tuni hun nuam khat hong gelsak kik in ah, ka Zogam uh le Kawlgam suahtak nangin Topa nasepnate ah nangmah man ka gelna ka sawmnate uh Topa hong gualzawhpih inla, tu laitakin Topa galmai ah Topa thauvui thautang ah Topa mapang na tate ka naute mahmah uh zong nangman a omna tek ah hong kepsak inla, gualzawhna zong piaksak ta in. Tun zong hih tangah ka hihnate uh bangmah nawngkaihna nokkhakna om het lo dingin Topa nangmah man nong makaih ta in cin. Topa Jesu min suan ka hun ka vai khempeuh nangmah khut sungah ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le U Khai. In, tuni hih Chinpi Miauhpai Nauhsung Lai i cih mate fundraising ahi zongin ah, ticket zuaknate ahi zongin ah, hong mapangsa kuamah peuh zong lungdam mahmah in ah, a diakdiak tuni in ah, update tuamtuam ahi zongin ah, gennop tuamtuam, a diakdiakin ah US lam update tawh kisai in ah, Siama Niang Niang in update ding a om leh nang nong gensak masa thei dia. Lungdam ei le U Na Lian. Hih Chinpi Miauhpai Nauhsung Lai a di project kigin, i Tidim khuapi lan a di maw, i Zogam lan a di kigimna sungah pen nambat khat ah donation maw, donation kipia thei. Tua donation kipiate pen pawlkhatte lamdang sa di, ko piak cih takah piak napi bang hangah announce nai lo hia ci pah maw. Hun khat in zong lamdang sa om di, ko Google sheet tawh hoih takah maw, kua in bangzah pia ci pen deih takah kiciamteh sitset in, a ngah masasa in lamah khah pahpah maw. In bang hang hia cih leh pen i khuapi kilatna di pen deih takah hih social media tungah nambat khat i CA attention pia nuam lo maw. Tua khit ciang tua pen donation maw, sum tangah kipiak ziahziah. Tidim khuapi a kilatna dingin tua PDF Zoland supporter te maw, a tamzaw in pen nidang lai a dan a, niangtui a duanna ding a 100 200 hi nawn lo in, 100 a piate pen, nidang lai a 100 piate pen 1000 a hong pia. Tu tungah maw, i khuapi latna ding a. Tua ciang 500 piate pen, 1000 hong piate pen 10000 hong pia, 500 piate pen 5000 hong pia ci dan a maw. In tamzaw zong a ngah zahzah in lam khah pahpah in, in lam a ground a tavuan neite in zong deih takah thauvui thautang mah kilei pah in kigin ziahziah hi maw. Zong tha ngah hoih mahmah hi a kigin ziahte zong. Ahi hangah nidang lai a dan a sakhan niauniaute a kiteng hi nawn lo a maw. Hi i khuapi kiteng ding hi ciang, nidang lai a teng 1000 bei ding hi leh pen, tu pen hi leh teng 10000 bei ding maw. Tua dan a hin, Mindatte a kigin lai a bang hi leh pen, teng 40000 bang kigin maw, ci dan a khawng, teng 20000 ci dan a kigin hi ciang. Ei zong tua zah mah i kigin kul ding hi ciang maw, tua hi ciang tampipi kisam in. In ei supporter te, ei Zomi sungah bang hi leh, Falam le, Falam Mindat le, a dangte tawh, kei bang fundraising a, amau hong sap kawikawi hi ciang maw, kei pai kawikawi in, ei mi sungah pen gamdang a hong support pen 30% khawng bang hi in ta maw, ei mi sungah. In a theihsa mah bangin, revolution a mah pan om lo zong om ding, tua khit ciang deih takah, bangci ding a hi, tua lai pen စိတ်ဝင်စား vet lo maw, စိတ်ဝင်စား vet lo zong, ei mi sungah om lai maw. Ahi hangah Mindat sungah bang hi leh a zah a zah amau deih takah, amau a khuapi latna ding a kigin pah. In kum 4 sungah deih takah kigin, a lat ciang zong deih takah sum le pai zong kigin, a zong ngah khin ta maw. Tua mah bangin, Falam hi zong, Matupi hi zong maw, deih takah kigin ziahziah amau a biapi a lak khin. In zani a Falam fundraising a man khit tak ciang, hi Matupi sungah a sudaw maw, hi CB sungah a sudaw khat in hong pai in. Kei tu laitak ka khuapi a om hi, ka khua uh a, ka leitang uh a om hi maw. Nop mahmah, SAC te om nawn vet lo maw. In deih takah amah phunphiu tu te i khawng a kisem ziahziah in mipi a ding zong service khawng kipia lai ta maw. In nopsa mahmah mah. Tua hi ciang nu a ngah nai lote zong a sawt lo a hong suahtakna ding a, na hanciam inla ko zong ahi thei bang hong hu di ci e. Tua kammal pen hong sukha mahmah e. Tua hi ciah pen ei o le o teki le zong i khuapi pen hong kila veve di maw. Tua hi ciah deihtak a kilat ta ciah ei innte te, ei bek hi lo, a kilat ta ciah maw, ei Shin Nyinaung sungah om, Shin Nyinaung sungah a phuai teng khempeuh hong pai di, nambat khat. Tua khit ciah mahameite zong hong pai di. Tua hi ciah ei innte sem di maw. Amau a di ne le duam bekbek zong tam bibi bei di. In thawi thautante zong amau hong pai ma ei deihtak a kiging kul di. Amau a zatna di thawi thautan hi zong, thau hi zong, amau mi a nuntakna uh a mawhna i gam i lei a di a, a si phial lai zong phamawh sa lo. Gam ei a di a, a nuntakna hong piat di a hong pai di. Tua pen ei amau a om laitak ne le duam hi zong, thawi thautan hi zong, deihtak a i piak kul di maw. In tua hi ciah ei innte, အိမ်ရှင်တာဝန်ကျေရမယ် 100% maw. Tua hi ciah tu Falam bang hi le zong om mawhsa in sawzaw. Ahi hang a innte တာဝန်ကျေ mahmah amau maw. Zong mi tam bibi pai in deihtak a hong kido pia ziazia a sawl lo a kinga di. Falam bang khit ciah ei a, o le o teki le ei a hong kila veve di maw. Tua hi ciah in ei innte lam pan တာဝန်ကျေ na di in deihtak a kihanciam di. Tua hi ciah nambat khat a kiginna sungah deihtak a tu laitak bang hi le donation hong pia ziazia, Google Sheet sungah a min tawh, sum tawh maw, tua khit ciah certificate haw zong kipia in maw, မြို့သိမ်း a di a certificate kipia in e. In tua khit ciah nambat nihna pen ZFU bang. Tua ZFU bang a cih tak ciah pen sum leituai theihna maw. A tawpna ka sum ka neih teng uh pen hi saving sungah koih hi ciah, ko a di zong mailam hun di zong sum ka zat nuam hi ciah, tuate pen ka save na uh hi cin. Tua pen ZFU a di a hong zatsap pah di maw, tua pen ZFU bang kici. Tua pen nidang lai a ei 2021, tua khit ciah 2022 a NUG hong kipat tung a, NUG government deihtak a kipei theihna di a mipi in sum leituai ziazia maw. Tua pen siamah, mapan sen lote khawng in zuak kuaikuai, tua teng a zong ei mite zong hunpi kilei e maw. Kei zong lei, tua hi ciah tua a leina sung pansan a NUG ye sum a koihte maw, ei ZFU sungah transfer thei maw. Tua transfer, na transfer nate pen ni khat ni ciah Tidim khuapi kilak khit tak ciah kum khat a cin ciah deih kei den ci le pen ZFU in တရားဝင် a hong pia kei ding. Tua dan a, NUG in တရားဝင် a kei a bang hi le hong thung kei de maw. Ahi hang a kei la lo, kei ZFU sungah koih ziau. Ci, tua khit ciah kei bek hi lo, Atlanta sungah ei mite nih le thum in zong sum ngah khit ta. Tua a sum teng khempeuh pen ZFU sungah, amah tawlang i account sung bek a kikhum thei, ei personal sungah kikhum thei lo maw. SB Bank om di, NUG Pay om di, tua sungah kikhum thei. Tua hi ciah nam tam bibi hong, a tawpna sum piakhiat di, 1000 kam piakhiat zo kei ni, 10000 kam piakhiat zo kei ni, ahi hang ka saving sungah tua zah om hi, hong leituai pah ni ci le zong, hong leituai thei maw. Tua dan a cih tak ciah, no kua in ama kha ya bang pia kei zo di ya ci le pen, no zo veve di maw ci le, na ci a hi le pen, tu Kanpetlet Inlet te, tua pen CV te mah maw, ei a te mah zo khin ta. Tua khit ciah Matupi Inlet te, ei a te mah zo khin ta. Mindat Inlet te, ei a te mah, ei zong pa zo khin ta. Tu pen ei mite i a ngaihsutna pen Tidim sungah gal kido lo hi ciah, ei bangmah sem lo dan a mu e. Tua ciah i naute pen a tamzaw pen gal kikuan ngiatngiat. Chin i nau i gal omna khempeuh ah ei a te om hi. Tua i theihsiam na di maw. I gal, i do mai hi maw. Do ngiatngiat e. Thawi thautan hi zong, a mi hi zong, i naute pai ngiatngiat, i dopih ngiatngiat. Tua mah bangin ei a kidok tak ciah amau zong a lungpi a hong pai di maw. Tua hi ciah a tawpna tua i zo kei ni, um kei ni na ci a hi le zong, Mindat in pah le te Mindat zong zo khin ta maw. Mindat bang hi le pen hi a sunga i SAC te i om lai dan a mah, ciama i pinya i deihtak a maw, hi lampan satue i hi zong, a kau khong hi zong, deihtak a kipei ziazia tua pansan a, Mindat i self determination maw, ကိုယ့်ကံကြမ္မာ ကိုယ်ဖန်တီးခွင့် tu laitak maw, လက်တွေ့ a a sem laitak hi ve. Tua mipite i a khum nidang lai a i a khum piate pen SAC te i a la hi ve. Tu ciama i lam ah hi zong, pinya i lam ah hi zong, lampi a paina hi zong, a khum khempeuh pen tua Mindat i tu tawlang i khut sungah tung ta e. Mipite tu, mipi khut sungah tung in tua mipite in tua sumte pen deihtak a ciama i pinya i lam ah deihtak a kizial ziazia laitak maw. Tua ciah Tidim bang hi le pen, hong siang gen le mi bang hi le, Tidim bang hi le pen, a man khin le pen, နယ်စပ်ကုန်သွယ်ရေး pen hoih mahmah hi ciah maw. စီးပွားရေး a semte pen kei sang in thei zaw in te, Tidim khua sungah a khangkhiatte in, Tidim pen တကယ့်ငွေကို ဖင်ခုထိုင်ထားတဲ့နေရာ kici thei e maw. Tua hi ciah pen sum tam mahmah di hi ciah pen, no i sum peuhmah pen lok kei zawh lo na di om vet lo di maw. Tua hi ciah na ma khat zo di maw ci le zo di. zong a lo phamawh thu hi cia zo veve ding maw. Nambat nihna pen sum leituaite peuhmah pen ong pia kik veve ding maw. Tua in tua khit ciang a thumna pen tu laitak ticket kizua maw. Tua ticket pen hi leh Tidim khuapi sungah a om in, a lak khit ciang pen khua sungah pang nopci mahmah ding hi cia tua tengah pen zi khawng bawl ding maw, ahih kei leh kongdai, ahih kei leh tua tai-in lam ding maw, tai-in lam, than nih than thum than li bang kilam thei maw, a ciat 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 mahmah. Tua pen teng 5000 bang manin tua ticket khat pen 50 tawh kilei ding maw. In tua ticket pen a thu ah pen ko 5000 kitho in US lamah te 3000 zua ding maw. I supporter te in 3000 a khua khua uh zua ding. And gentehna bang tu March kha a thu ah pen March kha 30 ni ciang a kiphau ding in leh tu gentehna bang tua i target amount ong tung nai kei leh pen extend ding maw, mipi tungah tua ni tawh kha ciang extend ding ciang hoih taka lai tawh statement tawh ong kitheihsak ding. Tu ciancian pen target amount om nai, kingah nai lo hi cia, maikal cia pen deihtak a international maw bangzah khawng khin ta, Aussie te bangzah khawng khin, tua khit ciang Singapore te bangzah khawng khin, ko deihtak a theitak a kikum ding leh percent bangzah khawng khin maw. In tua tawh kisai a extend ding maw, tua in hoih taka ong zasak in ni. In lo na mi le, u na le. Ai ve, ai ve, thupi. Pau, deihtak a pau kei ve a tel tam thei ka. Thupi mahmah ei. In ka lungsim khat ah a om pen bang hiam cih leh, nidang kei neu lai khawng a ei mite Phakan khawng pai in ah, tua pan a ngetphia ci hia, ngetphia natna vei in ah, ong sisan khawng zong tampi tak om e maw. In tua tak a bang kici hiam cih leh hau lo ding kisa si phot zenzen kici e. Tu laitakin ah tua kong genna pen bang hiam cih leh tu laitakin ah hih ei ZFU PDF Zoland i dinmun pen Tedim khua pen la nuam lua, si phot nuam lo i ciang a i kigin mahmah laitak. A tawm pen maw, a tawm thei pen nuntakna a bei ding a tawm thei pen i kidalna ahih manin ah mi pawlkhatte in ah Zoland ten bangmah sem lopi cih khawng maw, a awng awng hon khat zong om e. In tua ahih ciangin ah Zoland te pen i Tedim khuapi hih ka background a i Tedim khuapi pen mipite khut sungah koih nuam khia lua in ah tu laitak pen i kigen mahmah laitak hi maw. In dena, neniang in hong gen dan in ah kigin mahmah laitak ahih manin ah gal thu ahih manin ah bangmah a kigenkhia thei lo pawlkhat zong om mah maw. In tua ciangin ah CB ah, CB Chin Brotherhood galmai ah tu laitak bang Falam ah ei mi sungah mate ei Zoland sung panin ah nuntakna hong piakhia khin galhang zong tam mahmah ta. Tua ahih manin ah Zoland te in bangmah sem lo, sum bek zongzong hong cite ding in ah tua pen tuni in ah a kigen phapha nuam hi hang in ah bang hiam cih leh i gam i lei ah mate Tedim khuapi pen mipi khut sungah, Zoland te khut sung zong ci kei ni, mipi khut sung a om theih nading. Tua galtaite, dena, Matupi lam, Tawngpai lamah i sanggamte i suahtak dan a India a, India kumpite i khutnuai a suakta lopi a om om teng i gam i lei ah i Tedim khuapi ah nuamtakah ciah kik theih nading a kivaihawm khia lua hi. Bangmah sem lo a om lo a sum bek zongzong hong cite a dingin ah tuni in ah khatvei hong theisak kik nuam ung. Tua manin ah i hauh luat, i hauh nop manin ah si phot ding hi lo zaw in ah Tedim khuasung pen la nuam lua i ciang tu laitak a kihanciam mahmah laitak hi. Nuntakna pen ei sum le pai tawh a kilei kik thei zong hi lo. Mate, ahi zongin ah tu laitakin ah i piakkhiat theih nadingin ah lampi a om, lampi hoih penpen a om laitak ahih manin ah nunglam in ah i live na zong kigen khin in ah mute i teng khit ciangin ah hong kihuhte le tu laitakin ah i teng ma i kigin laitak ah hong kihuhte pen, bangci dia khansa cet tawh kibang lo ding hi maw. In tua pen mipite tungah tu laitakin ah i sepkhop hun mahmah hi. I gal taktakte i dokhiat hun. Tua ahih manin ah tuni in ah, tuni live pan hong ente a kipan mate hi dan information tuamtuamte hong kipiak ciangin ah tu hun ciangin ah ei Zomite sung diakdiak ah live khawng i lon ciang viewer a tam peuh a thupi kisa pian mawk in ah, tua ahih manin ah information man mipi tungah a tun theih nadingin ah live video te zong ahi thei zah in ah na share sak un la, group tuamtuam ah ahi zong maw. Tua ahih manin ah tuni in ah hih takah ZFU PDF Zoland makaipi hiah U Ka Thah pa zong hong om thei ahih manin ah, amah zong a lai hoih khol kei in ah, a lai a hoih laitak a om pak ni in ah maw. In U Ka Thah pa in ah thu amah i update piak nop bangbang ahi zong, mate amah hong gen nop, hong zaksak nop bangbang, U Ka Thah pa peuh hun pia phot ni mate ne neng. Hi mai. Sia Lang in hun hong laksak aw leh. Aw, lungdam ngei lei, vekpi gam sung gam pua om u le nau kuamah ciat damkim tek hia. In ah tu lian laitak pen i gam ah nakpi taka i hanciam mahmah laitak suahtak nading maw. Tua khit ciangin ah ei tu lian laitak bang hi leh, ei CB in maw, CB in ah nakpi taka hanciam in ah, tua i hanciamna Pasian in thupha hong pia in ah Chin State a langval bang CB min tawh CB te hanciamna tawh suakta khin. Tua khit ciangin ah Chin State tua i CB i hanciamna kizom suak lai in ah tun Falam bang nakpi takin i hanciam laitak hi a. Tu lian laitakin ah tu mahmah in zong Falam ah bom kiakia maw. Thau kikapkap, thau kikap cih pen lungdam bawl kum thakai lo san lotte dan hi lo maw. Kiho laitak nangawn ah i nuntakna pen a kikhel thei. Lau cih taka kilau. Ei bang hi leh a ging vat, mawtaw pei kitam, cycle pei kitam nangawn i dip a ko mahmah pen galmai ah tu lian laitakin ah i naute in ah, i tangvalte in ah a hanciam mahmah laitak hi. A nuntakna uh luangkham hi. A khut a khe uh ung hiah mu thei tek bang hi leng zong maw. I naute in ah a khut uh a khe uh po kik ngei lo ding e, a khutte uh a khete uh a liamte a kitante, a mittangte thau in kha, bom nen in kha, cih bang dan. Ahi ta zongin ah tu lian laitakin ah nakpi takin ah tua kidona kikapnate pen kihanciam, luangkham in ah maw, kihanciam mahmah. In bang hang en hizah ta hanciam i hiam cih leh, a taktakin ah tu lian Kawlgam pen dahna, kahna, launa, linna, mate, vantung nopna leitungah i deih laitakin ah Kawlgam lian leuleu pen hell neuno khat hi maw, gimna neunopi khat, gimna, lungkhamna, lungzinnate khempeuh a omna hell no khat hong suak ahih manin, tua hell panin ah i mipite a suahtak nading i hanciamna hi a, hamsa mahmah hi. Luangkham a kisem hi. Tua i tangvalte in i gambup suahtak nading, i mipi suahtak nadingin ah luangkham in sem in ah, a khut a khe uh kham in ah, a khol uh tak in ah, a khetui uh tak in ah, tu laitak bang hi leh khuadam mahmah maw, guah phing. Ahi hangin ah khuadam mahmah ahi hangin tua khuadam nuai ah a maban uh zom in mate, khuadam ei zong ci lo, gilkial ei zong ci thei lo, maban ah a mai ah thautang, a tung pan vanleng in bom khiat. Hih banga i hanciamna pen, denai cih hih Kawlgam hell no mipi suahtak nading i hanciamna hi. I khangnote in tua zah hanciam hi. Tua khit ciangin ah i mipite mahmah zong Kawlgam ah om i u i naute galtai in ah suktai totai uh hi. Ute naute aw, gam sung gam pua om ute naute, i gamah mipite geihtak gal a tai laitakin, tua galtaina panin suahtak nadingin i naute in ah a luangkham in a pan laitakin ah en bang cih ding mate. Mite galtai tai kapkap, lau ling, a galtaina lupna, khawlna, an nekna lem lo, cina si, sakasate thautang le bom in mi pum khiat si, tua laitakin en tu hithiat thei ding maw? Ai kei leh i an, ai kei leh gal et hithiat lel ding maw? Ai kei leh thu ngetsak in ci ziau ding maw? Thungetna zong thupi mah hangin ah huhna mate, tu lian laitakin lainatna taka, veina tak tawh huhna, veina tak tawh i khutte i piak ding mate, amau i kisap pen tu lian laitak thungetna zong hi a, amau kisap pen tu lian laitakin panpihna na hi. Khangnote in a gualzawh nadingin a tu lian laitak kisap pen thauvui thautang le amaute nek le dawn ding, zatui zaha lei nading hi in ah, tua dingin ah mi in ah Hih bang a tuah laitakin en hi thiam keimah zong hi leng tua a liam a baite ka innkuanpihte hi leh galmai ah om pen ka tapa ai ke ka u ai ke le ka nau hi leh ka bang cih diam? Mate amaute pen ka bang cih gamtat ding hiam cih ngaihsun kawm in ah i neihsa i lamsa i sit kei ni. Tulian laitak zah in ah i mipihte i panpihna laitak kan a kisam zaw om lo hi. Lainatna i lah nading pen tu laitak zah a kisam om lo hi. Tua ahih manin ah tulian laitak in ah pang ding hi hang mate, hanciam ding hi hang. I pan nasa om, i din nasa om. Ahi hangin ah zo nai lo i hih manin ah i zawh dong hanciam ni. Hih pen i zawh loh phamawh hi. Kawlgam pen gimna neuno, hell no khat a suahna panin ah vantung nopna leitungna gam a suah in ah i mipite in a pan laitakin, i khangnote in a pan laitakin ei teng in zong amaute a huh hi lo in ah amaute tawh a pangkhawm hi ni. Cih ken a tom in ah hong gen hi ning ei leh, lungdam ei leh. Lungdam ei leh, Sia Lang. In i dan in ah kician tak a mate hong gensak Sia Lang tungah lungdam in ah, in tu in ah niang Doctor Khen Ton i sam dia, i sam phot dia. A dang. Mai, Doctor Khen Ton zong. Doctor Khen Ton in ah, nang zong hanthawn nopna i zong in ah, update tuamtuam international vai ei zong mate. Tuate hi a diakdiak in ah, ei ICNCC lam pan in ah, nasepnate a kipan mate. Update ding a om le zong gensak inla, tuate mipi tungah hanthawn nopna khong om le zong hong gensak leh te mate, Doctor Khen Ton hong sam nung ei leh. Lungdam mahmah ei. Tuni i gam Kawlgam a ding hi leh Nipi ni zingsang maw? Kimu kik thei manin lungdam mahmah a cih a kuamah ciat tung i hong nohsan nuam ing. In i ugatha pan ah i gam thute a piang bangbang tampi hong gen. Gualzawhna zong tampi kingah khin, sepna zong tampi om lai. In ah tua i gen ciangin ah tuma kha khat lai khawng a kei lian bangin ka gen khak ka phawk tiuteu om lai in ah, hih dan i gam siatna khawng om ciang a, a diakdiak a gam nuam a omsate in ah kei tawh kisai khol kei, zong ciah sawm khol keng, ka innkuanpihte zong om kei khawng ci ngaihsun thei e maw? A taktak siatna pen i omna mun mun ah tung thei lua. I gam pen a leitang a hoih loh man hang a siatna a tam bek hi in ah, siatna limlim pen i om omna hong tuak, hong tun theih lam pen tun kumpi thak hong kah teh kitel mahmah e maw? In tua tengah hih dan a hih kumpi thakte, US a kumpi thakte hong gamtat vet leh kua teng kithei nai lo, hong lawn kik thei. Ei omna mahmah zong i gam sungate i zatui zaha amau a mu lo, ei hih tangah a lei zo lo ding khawng kisuak kha thei ding cih khawng hi in ah, tua ahih manin ah koikoi ah i om zong ah pen siatna pen hong tung thei hi in ah, tua ahih ciangin ah i cih theih sung zawk deuh teng pen i innkuanpih sanggamte, ei le ei kit banga i vengte, i paamte huh zawh za i huh kei leh siatna pen in ah US ah na om zongin ah, a dang UK ah na om zongin, New Zealand ah na om zongin ah, siatna in pen hong tun nop teh hong tun lua mahmah hi. A tawpna ah thuman lopi a kimante khawng aw cia gal ngaihsut ziau khawng pen a tawpna tu mahmah in White House sung na om zongin ah hong kiman ziau thei cih pen man hong piang semsem sa ing. Tua ahih manin a dangte sang i cih theih zawk deuh sungin ah i hih zawh zahzah, i hih theih bangbangin mai pan ding pen a revolution na uk a na uk kei zongin mihing hihna tawh vaipuak i neihna lam tua phawkhuai mahmah hi ci hong remind kik nuam ing. In ah Tua lo ahih leh i gamvai ahi zongin tu lian laitakin ah Chin Brotherhood Operation Falam kido in Okatha pan ah President in piang bangbang hong gen khin. In tua kihanciam in zawh mateng do ding cih hi ngeungeu in ah a kido takpi hi in ah tua zawh mateng do ding cihna ah tun kha nga bang a pha ding hi ta. In Zosuan tate tangthu ah Zosuan tate ka ciang Tedim Tonzang bek ahi peuhmah lo. Hi a Chin history ahi zongin ah bang tangthu ah a sawt pen galdona khong a piang ta hi in. Tua hi ciangin galdo dan experience pen kum 30 a kicite sang zong a kinei zaw. Galthu zong kithei zaw. A dan zong kisiam zaw hi in ah tua dan dinmun a kitung ta hi. Hih dan a hih pen thumanna ding galdona ah hih zahta mapanna pen i Zosuan tate tangthu ahi tan tangthu thak laimai thak a piang to hi cih hong gen nuam ing. In kisem suak ding, mahmah dong kihanciam lai ding. Tua tengah i a Zo le nate tena cih dan in ah no bang hi sum dongdong in ah bang hi hong cite in ah a kisem si hi. In tua Tedim Tonzang lama thautawi lakah zong mi tawh kibat lohna pen ei pen tuamtat tangtat om lo. Mi tawh do khawm, mi tawh thuak khawm, mi tawh na sem khawm i ciangin ah ei hun ciang zong ei tawh a ding khawm ding, ei tawh na sem khawm ding, i hamsat ciang ei tawh mapang khawm ding lawm le gual a kinei hi. Tuate tawh na kisem suak ding hi ci hong gen nuam ing. Tua lo hi CNC Chin National Council vai pen ahih leh mipihte zong hong gen nuam ing in ah statement dal nih Kawl lai le i Mizo lai a kisuah tua statement lo ngal a dang bangmah om lo in ah a kisem sim ci zong om lo in ah kalsuan khiat loh ding mah kingim in om ahih manin tua zahta na patau kei un. Ei a ding lampial nading kalsuan khiat loh penpen nading in ah lampi man i tot theih nading na kisem hi in ah patau ding om lo hi. In tua lo tua vai a mimal a interview a dawng ahi zongin mimal a a gelhte ahih leh official hi lo, amau mimal feeling, mimal muhna deihsakna hi in official hi lo ahih manin ah official ahih leh tua mai khat tua dal lo buang bangmah om nai lo hi cih zong gen nuam ing. In tuni in ah hih tawh kisai in i Zomite sang naupang i Zolai simbu a tangthu a i sim a tom mahmah le a hoih mahmah khat om in tua pen Mikangte i tangthu bel hi in ah tua a kilet kik hi in ah Miksi le Kauphe tangthu hong gen, hong remind kik nuam ing. In Miksi le Kauphe om in ah Kauphe in pen hih khuakhal sung pen khuahun zong nuamsa, kimawlmawl mai, a ut ut a om, a utte lum, a utte vak, a utte ne. Tua laitaka a sun a zan a Miksi in ah an ding khol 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 in ah zong tawl mai, gim mai, tawlnga vet lo, sep cipia sem in ah Kauphe in zahpih liang e. A nang bang hang hih zahta kitul mawh kei, bang hang a nang buaipih kei ni a ci in a Miksi in ah a hun tun teh thei ve ni teh cih na dawnsan in ah a tawpna phalbi a tun taktak teh a Miksi in ah lungkia lo taka hun hoih laita na sem a Miksi in ah a nek ding om, a innkuanpih a tanau a sanggam teng vak zo hi cih tangthu pen i theihsa hi in ah tu lian laitakin ah zong a sun a zan a ko teng bang mu thapai ding nai ve uh a live khempeuh ah na kisem kei. Bang hang hiam cih leh a hun om lai-a i sep kei leh a hun hong om nawn lo teh i kiko kei hang piang nawn lo. Tua ahih manin eite zong a hun lai in ah a hun om laitakin a live ah hong kah kei un zong ci peuhmah khang. A Zoom ah zong hong tu mante tu maw, a hiang a Zoom ah hong tu un zong ci khang. om omna pan hih theih bangbang, sep theih lai-in i sep kei le sep theih nawn lo hun teh ei a thuak ding hi ta cih gen ni. In tu lian laitak a i buaipih pen pawl khatkhatte in ah a diakdiak ah Zogam context a thei lote in ah a Tedim kia khangno li le nga pum buaisak kha pong mawk e maw. Bangmah sem kei un cici a hong galsai khong om. Sep lo a kiom thei la kinuam lo ding e. A hiang hih pen a Tedim vai hi peuhmah lo. Mit hong in ah en le hang gambup ahi ve hih pen. Ei kia kha buai tangaltal hi peuhmah lo. Kachinte na en leu cin Kachinte in do cipia do. Amau kau phedan na tam lo. Do cipia do. Karenni i cih Kayate do cipia do. A kipawlna min bel gen nawn dah ni. Karinte do. Tun Zogam ah Zosuan tate teng in i Zosuan, i Chin history Zosuan tate tangthu ah khanglam bup tawngpai maw, sawttan lam teng suakta cih pen leitung bup i tangthu ah masa penpen ahi ve. Tua zah tungta uh. Munten do lua kisa, sep cipia sem. Rakhine, Kalay, kua phak dih nawn peuhmah lo. Lamdang kei. Rakhaite tung pan pilna sin ni bah kici liang. A UN nangawn in a hopih ta hi ve. Ei i UN zum mai-a lungpho ciang hi peuhmah lo amau. A UN ngiat in a va contact a kuppih hi ta. Nidangte Bangladesh kumpi in zong hopih, India kumpi in zong hopih, i theih loh hang a hopih simsim hi. Kumpi level hi ta. Ei i kiatkuat veng khat le veng khat kidelh vanvan a kitawng level hi peuhmah lo. Shan, tu lian laitak a Northern Alliance a Shan teng bang a gam uh zai lo liang va daih ciang a SAC kumpi in ah Sente mai-at a Sente tung pan a a ngen kik zazen dinmun hi in ah. Hih pen a ei kia kitangtat kia kipumteisak hi peuhmah lo in a tuihual sungah sep theih dan a i sep kei leh zekai mahmah. Zekai khin hang a hiang kiom lingleng lai in ah ZF UPDF Zoland a hong zaw nung lampi kikhial lo hi, sem ding hiang. In ei pen kau phe dan hi lo hiang, miksi dan in ah citak taka hun om sungah sep zawh zahzah kisem ding hi ci hong gen nuam ing. In thukhum nadingah leitung tangthu ah ideology ci mihingte kimakaihna, tenkhopna, nuntakkhopna, koici leng hoih ding, koici leng an khing, an sa kikham ding cih khawng kingaihsunsun in ah ideology tampi om. Political ideology, liberalism a cihna mun mah, communism a cihna mun mah, ideology tampi om in ah tua lakah hih zahta ngaihsutna hoih, gam makaihna ngaihsutna hoih tampi om mah ta se leh bang hang a tua dan a nungta lo in ah siatna khong tung hiam, bang hang kikhel nading lampi hoih kithei napi in kikhel zo lo hiam cih a kan uh ciang a tua tengah a hang tampi lakah khat, a hang lian mahmah khat pen free riders ci. A laka a chang nui chang sa maw chang khu tua lungsim neite hanga gam khangto lo hi cih kimukhia. In tua ahih manin ah ei mi sungah zong lampi hoih a thei lo om lo. Ahi hanga en bangmah sem lo ding, mi in na dodo ding tawh khit teh ei lutsuk ding cih khawng, en gal et ding cih khawng. Tua dana free riders i om sung teng cikmah hunah khangto ngei lo ding. Pastor i vek in ah pastor i sem zong thupha ngah tuan peuhmah lo ding. I vekpi a sun le zan a biakinn ah antang thu i ngen phial zongin na i sep kei leh Pasian zong hehpih tuan peuhmah lo ding. Tua ahih manin sep theih hun lai-in sem ni, free riders a cih tua mawkna ngah nuam cih lungsim peuhmah pai ni. I paih kei leh a hun cun teh kuaman a tawntung hong hehpih dihdih zenzen lo ding hi. UN nangawn zong hehpih lo ding. Statement hong thawh hang an zong vak peuhmah lo ding. A semte bekin an ne kha ding. A Lai Siangtho principle mahmah zong tua hi inah. Tua pen tuni nipi ni ahih maninah tua zong i omna tekah lungngaih huai hi. Ei pen a chau ni a chau sa cih free riders lungsim i paih kul hi cih tua hong gen nuam ing. In tua i nasepnate pen pawlkhatte inah no Kawlte ding na sem peuh hong ci zanzan inah vision pen hong kigengen hi in, ei le ei ki-uktawm theihna self autonomy kici vision a kinei hi inah. Self autonomy cih vision, self autonomy a dinga nasepna ahi lo minam movement peuhmah pen minam salsuahsakna hi zaw hi ve. Tua hi cianga self autonomy a ding sem cih nak leh gam le minam a ding nasem hi inah. Self autonomy tawh a dia sem lo movement peuhmah pen minam salsuahsakna hi. Sal bang hang suaksak ci ka hiam cih leh ei le ei ki-uk theihna self autonomy cih a kihel lo lel pen ahih leh a sal hi ta, ei a to hi nawn lo, a sal ahih cianga self autonomy a dia sem lo movement peuhmah pen minam salsuahsakna hi. Tua ahih maninah a kuamah ciat hong zawn kik ung, kipat a kipan a kihel a lamkal ah a lungkiate zong zawn kik ung. Lamkal ah lungkia lo napi inah vai tuamtuam tawh a buaite zong hong zawn kik ung. Kipatna lamah hong telkhial inah hong kokote zong hong zawn kik ung. No peuhmah hong homan peuhmah lo hi ung. Zong hong huat sawm lo hi ung. In SAC te zong a policy bek hi kei, a mimal a zong a kiho kei man zong hi peuhmah kei. A kuakua hong zawn kik ung, mapang khawm ni inah. Denai i cih dan inah a chau ni chau sa lungsim pan inah i gam le minam a ding inah citaktak inah sem khawm ni cih tawh hong zawn kik nuam ing ei, lungdam ei leh. Thupi mahmah ei. Kammal tom nono, thupi nono hong gensak mate, Dr. Kenton, lungdam mahmah inah. In, Ukatha pa om laitak tunai-a inn lama na khualzinna tawh kisai tua tawmkhat nong gen thei tam maw, Ukatha pa inah? Tunai inn lamah Kawlpau mah kawm zel leng inah ne leh ci diam maw? Na khualzinna tawh kisai, tua tawh kisai nong gensak thei dia, mipi theih ding inah. Kiza lo dan e a. A lai hoih lo e cianga za vel lo dan hi. Mau kiam pan lai hoih lo. Ok, dente samking ne, nang na khat nop om leng gen o le. Hi mai e dia, Dr. Khinto thugenna sung pan sa thanga hoih zong tampipi om mai ma. In takica tamzaw ei hi self determination ma, self determination. Takica Kawlte bang hi le kum 70 sung ma ki-uk khin ta hi ca ei mi sunga zong a tamzaw in pe. Hi Kawlte peuhmah pen ei ci ma dong ciang hong zo ngai lo di ci zong a lungsim om e maw. Majority a pen amau mi a tamzaw hi ca ei pen ci ma dong ciang zo ngei lo di ci dan a khawng ngaihsun kei uh hi maw. Tua pen bang hanga tua dana ngaihsun thei hia le Dr. Khinto? Ei hi tawlan pen Kawlte i do hi lo a maw. Hi Kawlte i do hi lo a, Kawl galkap စစ်ကောင်စီ စစ်အာဏာရှင် kido hi zaw in. Tua Kawlte cina zong Kawl sunga zong amau mahmah zong a nya lamte bang hi le kei, hi Kalawmte bang hi le maw. Nu တိုင်းရင်းသား bek a kithua hi kei. SAC te i မိသားစု အိမ်ကွန်း unau sanggam maw. Amau teng le a mai et theihte bek hamphatna nei hi. Ko zong a nya lam ah hi le zong amau စိုက်ပျိုးရေး tawh na a nungta in tua a စိုက်ပျိုးရေး sungah သမဝါယမ cihte khawng om e. ဆန်ဆီစပါး khawng pen sum tua zah tawh ဈေးဖြတ် ziau ci maw. ခေတ်အဆက်ဆက်ကာလ a nya dita te zong amau zong ei a ratna ma i pawh mun khatte bang hi le, i Kawl khuate bang hi le mun khat hlei tawh zong kipai kul, mawtaw tawh zong kipai kul. Amau zong lampi hoih vet lo Kawl khua zong tampipi om veve dan hi maw. In ko zong စစ်အာဏာရှင် maw ခေတ်အဆက်ဆက်က ကိုစုံ ဟိ ဖိနှိပ်ခံထားရတာ အုံးကြည့် maw. တွဲကြ နိုးပဲ ဟိကေ ကော်တဲ ကော်တဲ နချစ်ကြ ဗမာတွေ ဗမာတွေ နချစ်ကြ ကိုစုံ အကစ်ထွာ ဟိငယ် ဟိ နိုးတော့မှ အကစ်ပငါ အကစ်ထွာ ဟိ ဟိက ဟိ ပင်ချီရဲ့ စမ်းအင်း စုံပေါင်း ဟိလဲ စုံ တော်ရနာ လိုင်စင် နဒီ စုံ ဟွေတက နိမ့်မဲလို့ maw. ဟိ ပော်ခတ်တဲ့ ပေါင်း လိုင်စင် ခါလို့ ပော်ခတ်တဲ့ စမ်းက ဒီကြ လွီခေါင်း တိတ်တက ကီကန် ကို ကြည်တံ ခေါင်းစုံ အမောက်စုံ တမ်ပီပီ အုံး ဟိကြ အေမိတဲ့ အီတဲလ် နဒီယာ အီကော်ကွမ်ပီလဲ ကော်ကွမ်ပီ maw ဟိ SCC သူက စစ်အာဏာရှင် maw. တော်တဲ့ အဒို ဟိစော မိပီ တန်း 60 အုံး မဲတော့ တန်း 60 တော့ မိပီ SCC တော့ တူလိုက်တာ အကီဒို ဟိယာ ကော်တဲ ပင် ကြည်မာတော့ ကြည် အီစုံ ငဲငဲလို့ တီကြည် maw တဲ့ အကော်တဲ ပြုတ်မှာ ပင် အေ ပြုတ်မှာ ကြည်မာတော့ ကြည် ခွင့်ရေး ပင် ငဲလို့ တီကြည်တံ ခေါင်းပင် တော်ရနာ အေမိတဲ့ မူကဲ ဟိကြ maw အတော်စုံ အတဲလို့ အဟိတမ် ဒေါက်တာ ခင်တော် Lungdam ei, ina i tangthu ah anashin sanit cih dictatorship a om sung peuhmah kuamah ading mi tawmno ahi lo. Ukna buluh a lente lo siah kuamah ading a hoih om lo. Kawl ahi lo tu lian laitakin ah Myanmar gambup ah ukna buluh hi dingin ah anashin pen ei mite hi leng zong amah tanau lo siah ei a ding zong hoih tuan lo. Tua ih cianga anashin sanit limlim ah kua minam peuhmah ding a hoih om ngeingiat lo hi cih a tawntung a i theih kul hi. Ahi hangin a thu khat ahih leh bel hih 1962 ci ni maw, U Ne Win in ah ana teng khit a kipan a bel ahih leh minam neute in ah a diakdiak a pau le ham lamah ahi zongin i ngeina cih khawng i biakna vai a bel a dangte sangin ah netniamna bel kingah zaw maw. In tua bel om. Ahi zongin ah a tua lam bel thu tuam ci ni in 2021 ma dong ciang a bel ahih leh anashin sanit nuai ah a hampha veuvau ci dan bel tam tuan peuhmah lo hi in a hoih thuak khawm hi hang cih tua hong gen nuam ing. In nihna bel ahih leh hih dan ciangin ah en a Kawlte a do hi peuhmah lo. Ken a i cih dan a anashin sanit a sanit do in ah tua ih ciang a KIA ahi zong KNU ahi zong a a kuakua in ah rich system change a cih thapai uh. System ki change le a system thak sungah a Kawl ahi zongin ah Kachin ahi zongin Mon ahi zongin hong kah ding hi lele maw. A system om peuh le minam khempeuh a ding a hoih pen a ding kihanciam thei hi. Tua ahih manin a Kawlte cih tuan veva zong hi lo cih gen nuam hang. Tua ciangin a thumna bel ahih leh en pen a Kawl ahi zongin a Zo ahi zongin a Mang ahi zongin ei pen a thu tawh paite. Tua ih cianga Zomi sung ahi zongin ah Kawl lak ahi zongin Karen lak ahi zongin ah federal democracy a deihte bek tawh ei a ton. Tua ih cianga hua nu hua pa pen Zomi ahihna tawh ei ton tuan peuhmah lo. Hua nu hua pa pen Shan ahih mana ei a ton hi peuhmah lo. Federal democracy a deih lote tawh kuamah tawh ton lo ding. Amah le amah Chin a kici zonga, amah le amah Zomi a kici zonga, amah le amah Bama a kici zongin, amah le amah Mon a kici zonga federal democracy tawh a tonkhawm lote tawh ei tonkhawm tuan peuhmah lo ding. Ei pen a thu tawh kipai. A deih tua federal democracy tawh a deih peuhmah tawh lah kitawt sawm lo, ki-it ding, kilem ding, hanciam khawm ding ci ahih manin ah khum kik le hang anashin sanit ah a hampha veuvau cih ana neite i tanaute lo siah kuamah din hamphatna om ngeingiat lo hi. Tua ciangin Kawlte a langdo kei hi lo, Kawl sua zong a hoih om, a hoih lo zong om. En ei pen a mi hi lo zaw in, minam khat ci hi lo zaw in, en pen a system a dia ma kipangin ah federal democracy ci ideology tua sanna a nei khempeuh tawh kipawlkhop ding pen kihanciam den, kisial loh theihtheih ding kihanciam den. Ahi hangin ah federal democracy deih lo a, keimah in ah galkap ukna tawh ukkawm nuam ing a ci peuhmah hi leh i sanggam unau khat ahi zongah a kilangpan dih leh piang thei ngiat lo ci hi leh lungdam ei. In ukathate zong a dangten zong a kisam dan hong dawnpih uh leh mate. Hi mai, tua khit ciang a masa lai a nang na gen tu Yakhainte bang hi leh pen a thupi mahmah ta. Tu a gei a Bangladesh te in zong hong kiho ta mate. Tua ciang hi UN te bang hi leh zong amau pathum hi zaw lo a, UN te ngiah in zong amau ko dai a ဆက်သွယ် ta maw. Nidang lai a hi leh UN te tawh a kiho na ding hi leh pen စစ်ကောင်စီအစိုးရ တာဝန်ရှိတဲ့ tawh amau kiho masa kul ding mate. Tu hi leh pen Yakhai အစိုးရ te tawh amau direct a kiho ta ci leh amau i hamphatna pen deih taka kithu tok tuah taka kido hi ciang maw. Amau hanciamna zong sawm mahmah ta in tu nidang lai a zong hanciam toto, hanciam toto, nidang lai a zong a ne a cing a အောင်မြင်မှု SAC pen lawk zo mahmah ci aw, ei revolution a kipan masa a zong. Tu tung revolution ana teng taktak ciang pen amau deih taka kihanciam in zong result zong kitheih pah maw. In India အစိုးရ in zong a tamzaw kiho ta ci in. Tua khit ciang hi သတင်းစာ သတင်းမီဒီယာ sungah zong kimu in. Tua Yakhai makaipa bang India gam ah a baih laitak India mite a mu nuam ngiat a pai in nge ngai ci zong om ci maw, kithu za hi. Tua dan a zong amau thupi sa mahmah zong တကယ့်ကို hero လို့ သဘောထားတာပေါ့နော်။ Tua dan a in tu tua leh ei mi sungah zong amau i result pen amau hanciam deih taka do a gam uh amau a mun um uh amau deih taka kithu tuah taka la amau Yakhai sungah zong minam tuamtuam om veve ding hi a mate. A ရိုးရာဓလေ့ haw zong kibang lo, kei bang ka sangkah lai a Yakhainte om in khat le khat a ရိုးရာ te zong a kibang lo tampi om peuhmah e. Ahi hang a deih taka kithu tuah taka kido hi ciang pen tu a zo lam manaw hi ta maw. Zong a gam hi India gam hi zong, a na khatte hi zong kiho ta, တရားဝင် a kiho ta ci aw. Ya India pen တရားဝင် lian a pen ကြော်ငြာ nai lo, ahi hang သတင်းခေါင်း a pen zak kiaukiau ta maw. In tua leh ei mi sungah tu laitak bang hi leh Tidim a lah leh ei a ding a bang phattuamna om ding. Tua Tidim na lah hang a hi, bang ci ding a Tidim khua sung sia ding lo nga ei mi a ding a bang phattuamna om ding ci a. Mipi bek hi lo in pawlkhat makai ding a dinmun a a omte maw, pil mahmah a cite, laitak neihte nung hong a kam khat kam nih tua dan a social media tung khawng a reaction lo lo, ahih kei leh zong thugen lo lo dan khat a zong mu e maw, mu na ci ciang a tel nai lo maw, ahih kei leh tua lamsan pen ei lam pansan a, ei ZRA PDF Zo lam pansan a mipi tung a a ရှင်းပြ zo lo maw ci dan a maw. Tua hi ciang hi Tidim a lah zo leh ei a ding a bang phattuamna om ding, a diakdiak in Zomi a ding bang phattuamna om ding, Zogam a ding bang phattuamna om ding ci pen tawm khat a tum kim a nong gen sak kei thei ding a. Tidim i lak zawh kei leh ei le ei kum tampi khayai ngenngen i ngah lohna pen en awza nei lo hi man ahi ve. Tun Tidim la le hang ei thu thu khayai sang a lianzaw zong ei le ei kipia thei. Kuamah langsai thei lo, hong tuh thei lo. In i Tidim sungah zong nidang a hi leh wa khua village maw, ရွာ pawlkhat မြို့ a ding hanciamciam ngah zo mahmah lo, thu nei lo photphot hi ve hang. Tun ei pen a ngen ding hi lo in ah, koi no khua ah mi le inn tam in ah မြို့ sen ding i cih hoih i sak le en pia thei hi lo. Tua khit ciangin ah a tawpna minam min khawng ei le ei ki-uk masiah pen hua kumpi hi kumpi kiangah Zomi hong ciaptehsak un hi kei ding. En la zo leng ei thu hi lo ve ne. En i lak zawh kei mi kiang a hong tan matsak ung cihcih kei dingin tua khawng pho lo. Ei thu. I Tedim khuamin bang i laih nop le ei thu hi ding. I lak zawh le maw. Tua i kei leh siau thapai dingin ah hong ve hiau lo khat in ah ama thu thu, ama thu thu tawh ei piang hi. Tua hi manin ah i gam i lei pen minam pau ham ei thu thu a i hih nop le pen i gam en la le hang kuaman hong sai thei lo ding. Tua hi manin la zo hi le hang i tangthu ah sang a lai kisinte ah Lai Siangtho sin ni ei cil ei thu kuaman sai thei lo. Hih i tangthute ah Zosuan tate thu teng sin ni ei cil ei thu. Tua khitteh biakinn khawng i lam ding cianga koi dan a lam ding cih khong. Nidang hi le permit kisiau, kingah pakpak lo, singlamte khong kiphuksak maw. Phalna hi lo. A hiang ei gam en uk leng, koi mun a suang nuam hi lele, ei thu hi lele. Pawi bawl ding, koi tanga bawl nuam, ei thu. Naypyidaw pan a hong kiphal nai lo cihcih hi nawn lo ding. Tua manin i pau, i ngeina, i biakna, i upnate pen ei le ei thu hi ding. Sumbawlna zong ei mi bang a taktak tam hiau lo i ve, ei le ei tam kisak kei hanga a leitung a ding tam hiau lo. Hih teng a dinga setyong a hoih mahmah khat hih ziau leng nuntak khop nading haksa hiau pek mah lo. A tua pen en i gam en uk zo le hang, en pan le hang, ei thu. I gamgi teng pana India tawh kizopna pen Khalkha ai ke Naypyidaw ah va dotdot kul lo. Ai a Mizoram kumpi tawh ei a level khat ah kiho ding. Hita lampi hong ni, hong paisak vo, hong lut vo, ci ei thu hong hi ding. Tua ai kei zenzen lala nung kum bang census khong hih cianga i minam min hong kitipiuh kha leh tua na gelh vo, tua na gelh vo cih pen ei thu ahi loh man ahi ve. A huate, thunei dang khatte i amen piak ding ei a ut mahmah. A ngen kei. Tua pen mi khutnuai a omna hi na. Tua ahih manin i gam la zo le hang na khempeuh pen a sia pha khentat theihna Pasian ei khut sung pia ding. I lak zawh kei lala a la zo thu nih om inah, ukna buluhte khutnuai a om suaksuak ding inah, ka minam min uh hong tipiuhsak un ci ngen zel ding. Ai kei leh ka lai hong sinsak un hi zel ding. Biakinn lam nuam ung ci hong phal kei leh thu ngen kei ding, buai kei ding. Singlamteh suang nuam hong phal kei tua hi ding. Pawi bawl thei lo. Zomi Nam Ni bawl nuam. Tua nangawn pen na bawl ken ci leh kibawl zo lo hi ven. 2019, 20 dong a theite nong theih ciamteh lai leu cin Tedim ah Zomi Nam Ni bawl khawng nong kipia lo a kibawl kha lo ken thei siset lai. Tuate khawng amau phalna hi den kei ding. Tua ai kei le lai le lah Tedim a deih mahmah SAC ahi lo a dangten hong uk lai kha thei ding en la kei leng maw. Tua hun cianga, Shan banga le ahi a gal pana kap sim kiaukiau, kap tai zel, kap tai zel cih dinmun uh ei hi dihdih ding e. Hua ta tai ina hong kidelh ahih cianga gam nawl lam tai kik. Tua khit ciang zan a delh leuleu ci dan level ki-ut lo. Ei en la ding, i mipihte tawh kitel toto ding, biakna, upna, ngeina, tangthu, laisinna le sumbawlna en zaza hi ding. Midangte tawh zong level khat ah kiho ding. Amau nuai ah la om lo ding. En la va simmawh thei tuan lo, ahi hang level khat ah kiho ding. Tua ding a Mindat in hong ngak ta, i mai a om ta. Matupi in hong ngak ta. Kanpetlet in hong ngak ta. Falam ten hong ngak ding a ready ta. In ei khawng bek a cian lai ding i cianga tua hanga i hanciam kei na hi ci hong dawng nuam ing ei. Thupi mahmah ei. Thangah huai mahmah ina in ei le ei ki-ukna cih pen ei mi sungah a kitel taktak nai lo dan khat a, bangci dia tel dan khat a kingaihsun. Nung lama, tawlai kipat lama, ei mi sunga a kithei mawh lo khat hi genna. Galkap kumpite i Satan ngah peuh leng a ci khong om mawk e maw. Satan cih pen a ut utna uh hong piak hi in maw. A vun bek hong pia nuam lo zong hong pia thei. Indiana na gen danin ei a pen a Satan ngahte hi lo dingin a Satan hawmte hi ding pen a kihanciam mahmah laitak cih pen Dr. Kenton hong gen ciangin a tua pen phawk kik kha kai manin thupi mahmah in ei le ei ki-uk cih pen dena na gen teng biakinn khawng i lungsim ah hong om kik daudau mawk mah i maw. Ei Chin State sung ci kei ni, Yangon a biakna pawlpi liante nangawn zong mate sum bangzah ta a neih uh hanga biakinn lam thei lo hi mawk ahi ve. Ngen ngen in ngah lo. In cih pen hih suahtakna pen ngah zen, ngah mawk leng a dang tuamtuam, sipuai tuamtuam, a tuamtuamte ngaihsut. Tua cik hi kei ni, i biakpiakna mahmah ah, Pasian thu umte i hihna sungah i biakpiakna mahmah ah zong suahtakna om ding mate. Tua pen kei bang ngaklah ngaungau ka hi ve. In tua ahih manin ah hih suahtakna pen tu laitak lian mah a khuan zi om hi mawk. A diakdiak in ah i Tedim khuapi sungah suahtakna i ngah theih nadingin ah tu laitak ah i sepkhop ding kisam ngaungau hi mawk. In tua ahih manin ah hih online panin zong mi tampi tak ngen e. Tuni bang comment-te khawng zong hoih mahmah in, hi tun, a diakdiak in ah tu laitak a tuni a live i lonna zong pen hih Freedom Land Ticket ci-in ah hih a nuai-ah sadan tawh hong kipaisak, tua sungah bang hiam cih leh i ticket tawh kisai pen gam tuamtuam pan a kilei thei, a zinungte zong ki-at maw. A zinungte zong ki-at in hoihtak a ki-at sitset ahih manin ah. In hih tawh kisai den in ah Nia Niang, Siama Nia Niang in zong hong gen khin in ah, maikal teh kician semsem a maw, hong kizasak lai ding hi cih mipite tungah tua hong gen nuam ung. A hang in ah pawlkhatte in ah zi khawng show ding in ah tua dan tua dan cih a gingkhia pawlkhat om in ah, tua tawh kisai zong ZFU Central Committee le fundraising te i meeting khit ciangin ah tua tawh zong mate, hong kigen ding in ah, a hang kipawlna min khat tawh na a kivaihawm khat pen a price mate a man khawng kikhel pulpul cih khawng pen tua dan hi thei lo ahih manin ah mipite in zong hih pen i ngah, hih Freedom Land Ticket i ngah khak le zong angtang mahmah ding hi hang. Tuate i ngah taktak le zong tam lua ci het lo ding hi teh, i lei laitak zong tam lua i cih ding pen cih ngamhuai lo hi maw. Tua hi ciangin ah den a, a masa lam a Siama Nia Niang a cih mah bangin ah, hih tawh kisai in ah a ni bel bangci dei hong kisot to kha ding mate, i target ngah nai lo mawk i cia maw. I target i ngah dong pen kihih ding hi cih tua tawh kisai, tuni i live na tawh kisai na ken tua cawng ngiang lut kik pak ngi leh. Ukatha pa om leh dente, amah dong kik leng tua inn lamah khua tuamtuam a zit vai uh maw. A zit vai uh pen thupi mahmah le lawphuai mahmah in ah ken zang video pawlkhat le man pawlkhat mu kha kai ciang amah mah in hong gensak in ngap deihsak le ut ngeungau e maw. In tua ahih manin ah, hih tawh kisai Nia Niang nang, hih talk show, hih Zoom sunga lawmte ahi zong matak dotnop bangbang om le nang hong makai kik aw leh. Mai, tua khit ciang maw, i sia ukatha pa pen lai hoih lo hi cia, lai hoih na le ukatha pa. Ok. Hi တော်လှန်ရေး bang hi pen, ya, ukatha pa hi zo, Doctor Khen To hi zo. Ukatha pa lai hoih ha, hoih le nang i khuazinna pa i na gen thei dia. Bangci a le a lim mia mipite tawh na kihona hi zo, khua lam a. Pen i တော်လှန်ရေး pen i theihsa in ah. Ukatha pa pen gen nop update, ground update ong pian nuam mahmah hiang a lai hoih lo. Lai hoih lo. Lai hoih vet lo mate. Tua hi ciang. Ahi tawh kisai ken kei information ngah tawm khat, den ciang amah a kicing a amau kurai ong gen le bel a kingah hi in, zong tha kingah zaw e maw. In a hang ken information ka ngah tawh kisai bel amau khua thum khua li khawngah, hih mipi galkapte tawh va pai in ah, mipi tawh va kimu in, tuate amau thu na gen e maw, nop ci lua. Khuasung mipite in ah, van dak ngeungau liang a na en kei in ah, man bang ka muh teh kei bang tha ngah lua e. In a thugente khawng uh zong thupi thei mahmah in ah. In tua pen a sawt lo in zong video khawng zong mipi muh nadingin hong kikhahkhia thei ding hi. A hang in ah, hihte khawng i khah ziauziau lohna pen ZFU PDF Zoland pen mipi a dingin ah na a kisem ahih manin ah, man khawng zong ut ut a hong kikhahkhia pahpah lo. A hang in ah, mipi pen mipi a ding na sem hi maninah mipi haksatna thuak theih nadinga na kisem nuam lo, kihanciam. Gentehna inah khuasung khat ah a paina, a khuasung mite tawh a kimuhna khawng, tuate va lawnto ziauziau leng a khuamite in ei hanginah haksatna thuak le pen ei hong kingawh ding e. Tua hi maninah tua dinga ZFU PDF Zoland inah i page te khawngah information piak cianga tampi tak thu saupi tak kingaihsun a, tua dan a kihiah i maninah khatkhatte inah no a zekai lua hong ci zong om phial in te, ahi zong kidop kan om lo ahi maninah tua hanga muh khempeuh hong kilawn phei ziauziau lo inah hih koih leng bang phattuamna om dinga, koih leng bang siatna om thei ding hiam cih khawng kingaihsun a kihi ahihna mawte mipite tungah zong nong telsiam ding a tua hong gen nuam a, sawt lo inah hih tawh kisai inah video clip khawng zong hong pai kha ding hi. Tua maninah mipite tungah tu laitaka ground a update tua kei zakna kei information tua hong zasak pak ing ei. U Kha pan hong gen level ut mahmah le ama hong gen, ama kurai ama inah mipi tawh kimu ngiat ai cianga ama hong gen ding bel den ciang hong lut kik a lai hoih le zong gensak teitei ni. Hi mai. Pasian in thupha pia. Hih tawlan ye zong maw, hih ciang tung ta. Tua khit ciang hih sum le pai hih zong i tha pianate, sumte, tawlan ye kipan cila kipan, deihtaka sum kidong, koi a tung ta hia ci khawng hong dong tak ciang pen kei bang hong dongte pen ka lungsia pen amau, bangci dia PDF Zoland a dang dong bek kei ni le PDF Zoland page ka pai le, pai le te maw. A kipan cilai a man photo le, tulai ta a photo bang hi le kikhai lua vanzat te hi zong, a mite mahmah hi zong maw. Tua dana kimu thei e, mika kimu thei maw. Sum le pai i piakkhiatte koi a tung ci le pen naupangte i khanto zia le tua khit ciang hi, i sumu ne mi maw, deihtaka, tua khit ciang Shin Yin Nang tua deihtaka ma pannate hi zong, PDF Zoland sum mahmah hi zong, tua tinnang a bawnate le, naute i man zo maw, tian ci dana pia te, unau lian pia i, hi pia team sunga te a kha thei teng kikhan zel in tua PDF Zoland sunga a sepna bawhna teng, thaui thaute a zatnate tunga kisai a maw, tuate in ziau le te i bang zata improvement nei ci pen kimu thei ke ku e maw. Tua hi ciang ei le ei tua naupangte i khantona khempeuh pen i mailam hun di, ei mi a di a khantona hi pah. Ei a di a amaute pen mailam ciang hong makaisat di leader te hi pah maw. Tua hi ciang deihtaka amau i kisapna khempeuh kicin lona tu hi, news sung bau in le te kha ve teng a nya lam bau hi le pen gal kido ciang pasu khat tawh, luai khat tawh, ngiap khatna khat tawh a thau, a thaute uh zong i a dana a sinsan vet lo. A hiang a deihtaka dopi mah kido lai uh e amau. Tua a thau, a tuai kha sunsun zong a lungdam mahmah hi lai. Bang ci le amau zong a mimal tam hi ciang, a mu zong zai zaw hi ciang maw. In tua khit ciang, a biapi uh a thau pan ci uh zong, i a za mun khat pat, deihtaka a ngal uh zong om e maw. Tua hi ciang i tawh kite ciang pen amau i a kipiakkhiatnate pen zong, nasia mahmah e maw. In ei zong tampipi khanto mahmah hi ciang pen kikhai mahmah. In Doctor Khen Tong a tu a hi tawlan i pen tu 2021 a mipi, hi unau bulu mate, unau bulu hi SAC unau ong bulu tak ciang mipi in pen deih lo maw. Deih lo in reject bawl in, tua khit ciang lungphona khawng nei, khensatna nei, tua khit ciang deihtaka mipi ma pan khawng in deihtaka kithapiak ziahziah in, tua pan sana thau i, khanute in gam sungah pai in, tua khit ciang hih pen, lungpho tua kiman nawn lo ding hi ciang maw, thau tua deihtaka kido ci le, tua sung pan sana tawlan i deihtaka kipan khit ciang NUG maw, NUG ci ong pai ta. Tua khit ciang tan i taman i le, hai, tan i taman i le bana i maw, NUG, si i, tan i taman i, ci dana seidat, sisin i, ci dan khawng a kitum khawm lim lai. Tua sung pan sana ei mi sungah pen NUG zong a tel lo zong om maw. Tan i taman i zong a tel lo zong om. In tua khit ciang hih bana i zong a thupi mahmah, ei a di a gal a zo nom le bana i zong bang zata thupi maw. Tua sung teng pan sana te, seidat sisin i zong ei a pen baih sa lua e. Tu mi khat peuhpeuh in online tua khat a gen na le, tua seidat sisin i sungah pen ei mi sungah thanem pha deuh le kei mu e maw, na ma khat na. Ei mi sungah deihtaka nidang lai a PDF Zoland thapiakna pi a tawpna, hi ထားပစ်နော်လို့ ခပ်လှမ်းမှာပိုင် ci khawng tua khit ciang hi PDF Zoland te i deih nawn lo ci dan khawng pen tuate pen online tungah thu pai ziate khawng pen om pahpah, SAC စိတ်ဓာတ်စစ်ဆင်ရေး sungah pen ei pen fail pahpah tana mu e maw. In tua khat, tua khit ciang nambat nihna pen ဘဏ္ဍာရေး, ဘဏ္ဍာရေး bang hi leh Falam te in tak ciang pen Falam te hi zong, Mindat te hi zong, tek taka ဘဏ္ဍာရေး bang hi leh pen nasia mahmah e maw. Ciang ei pen tua dana kammal a gen tak ciang ei le ei kihawmthawhna hi lo in a kisamna kigen hi hang mate. In tua hi ciang tu i a kipan cila kipan tuni dong ciang NUG tawh, တော်လှန်ရေး NUG tua khit ciang ဘဏ္ဍာရေး စစ်ရေး သံရေး တမန်ရေး maw. Tuate pen bangzah tak thupi, hih kum li sungah zong a thupi mah bang e. Hih tu kum တော်လှန်ရေး a man khit tak ciang hi zong maw. In tua khit ciang hih i Tidim i lak khit tak ciang hi zong ei a dia NUG le hih သံရေး တမန်ရေး le hih ဘဏ္ဍာရေး maw, bangzah tak thupi ci khawng pen tawmkhat a tum kim a nong sinpia thei dia. Tua khit ciang a tawpna a gen na dia, hih kipan cila kipan tuni dong ciang gal kido a, hih mipi in tek taka panpi maw, gal kidona pen SAC pawlkhatte pen SAC pen, SAC ei pen ong zo kit nawn lo dia maw, zah dong ciang a tamzaw kigen, တော်လှန်ရေးခေါင်းဆောင် te kigen. A tawpna ong zo kit phial le zong ei dinmun pen a tamzaw amau sang kikim zaw, tua khit ciang amau sang zong ta zaw nung phial ta, amau bang ဗာလင် kapna om kei le pen ei pen ong zo di hi nawn lo e maw. Tua hi ciang နောက်ဆုံး တော်လှန်ရေး pen i zo phial kei le zong amau tawh ei hi SAC tawh pen maw, တော်လှန်ရေးသမား te tawh bangci dinmun ong tung di maw. Tua khat tawmkhat ong gen sa thei dia, ka thei nop tam kei. Ina a thu a gal hi i gam a ding na i sep teh lungsim khauhsak kul, lau kei un ci hi lo, kilau thei lua. Patau kei un ci hi lo, kipatau thei lua. Ahi hang a i lungsim i khiat leh kipan ma a lel khin suak. Tua hi ciang a lau pipi mah a launa lungsim kizosak lo, a om lo hi lo. Dipkuatna a om lo hi lo. Tua pen revolution thu na ngaihsun kei un la, revolution thu hi leh na mitkha ko teng koih thapai nu cin ah. Leitung nuntakna thu na ngaihsun leu cin, lau zaw thu tawh pan le hang kizin khia lo ding. Inn pan pusuak leng sangka leng kisimmawh kha leh, ka siamahte hong sat kha leh, ka lawm ka gualte na hong zawhthawh kha leh, mawtaw tuang leng accident kha leng, lau zawh thu tawh a kilau patau na lungsim a om lo hi lo, kipatau thei. A hiang tua tawh tua i kizawhsak nak le bel bangmah bangmah a kipiang lo ding. A tua lau pipi mah a Kawlpau zong thei lo teng mah, lau pipi mah a launa lungsim kizosak lo a, tua Tanintharyi khawng va tungsuk, Tanintharyi kawhtawng pana Thai nawk phei, a Thai pau thei peuhmah lo nawk phei, Thai pana Mali tung, a tua bangmah thei lo teng mah US tung, i launa lungsim i kizawhsak loh cianga kitung ahi ve. Tua kikala bangzah vei kiman ciamteh leu cin, tua kikala mawtaw sunga bangzah vei kikhum kisel, Thai, Mali a palikten bangzah vei hong delh. I launa lungsim i kizawhsak loh cia gual kizo pan e maw. Tua ciang hi tengah ko a om teng zong pen a pum hangsan gawp hi peuhmah lo, a lau lo zong hi lo, a hianga cihcih dana a tawl lo zong hi lo, a buai lo zong hi lo, kizosak lo. In a ko pen a ko hi a nong muh pak teng uh hi na, ko sanga a kipiakhia zaw te tampi a om, zahtak huai mahmah. A bil gei kha thau tang a lengleng, bom kikhiat tawh a ihmu om liang uh. Amau zah lau lo hi peuhmah lo. In a lauhuai dan ei sang thei zaw uh hi. Thei zaw ih cianga a hiang tua launa lungsim kizosak lo, a kizawhsak loh cianga amau gal zo suak pan. Tua ahih manin i minam kalsuanna ah lau theihtheih nading hong kibawl in စိတ်ဓာတ်စစ်ဆင်ရေး pen amau 2021 February kha kipan mipi lungpho, February le March ciang ong et, ong en cik phot uh. April kha khawng teh mi thah kipan, inn hal kipan, buluh kipan, i lau nading a ong bawl uh. Biakna tawh ong sutuah. Tawlkhat sung bang na thei, a thei man zong om lai nu cin ah. Zangkong ah tatsiate pen Chin tatte cih nangawn ah ei le ei kisiat nading ah ong kidaisak. Tua hi ciang ah ko Zomite galkap om nawn peuhmah kei ung ci a, a kisin piah kei. Tua dan a om in ah, tua ciang tawh na puk leh lah a puk ding mah hi ta, na level niam lo ta. Tua hi ciang ah tua ciang tawh na puk leh paulap zong lo ding in ah, a puk hi ngei ci lo ding in ah, a ding laite, kipawlnate ko lo ding. Cia tua thupi. In tua pen tom gen le hang, to lungsim i neih ding thupi. To lungsim nei le hang, kei pen a makaih ding hi zaw ing ei. Kei pen nasepna ah a makai ding, thu le la a vaihawm ding cih lungsim, to lungsim i neih masiah kigual zo lo ding. To lungsim neiten makai kei teh lung kikiasak kei ning ei cih lungsim kinei e maw. Tua hi ciang a hih colonization cih ukcipna, minam dangte ukcipna nuai a omte bang amau Takhin Aung San a kicih kei khawng pen to lungsim kiguan ngiat uh e. Takhin cih min kipia ngiat. Sal hi zenzen lo hi teh cih a lungsim khauh nading a. Tua pen Kawlte a, Takhin Bahing cih khawng bang khawng maw. Kawlte a gentehna i lak bek hin hih dan lungsim pen India a Gandhi ten zong na pia, Africa Mandela ten zong tua to lungsim guan. US a Martin Luther King Junior te khawng zong to lungsim guan. Nidangte liangko kikimna om ding, mivom mikang kikhen lo ding cih to lungsim a neih uh ciang bek a kal khat a kisuan beh zo pan hi. I tua ahih manin ah eite zong hih sal lungsim pan to lungsim hanciam ni in ah, ei pen, hih pen kei uk ding gam hi ve aw, hih pen mipite i thuneih nading hi ve aw cih to lungsim i neih kul ding. Tua khit teh pawlkhat in ah, ZFU kipat cil lai thapia mah hi veng. Kha thum khit teh tua na thugen uh ahih kei leh tua na laigelh uh cih tawh ka lungkia cin. Kiasak lo liangin hong langpan e maw. Hong langpan ZFU langpan ciang hi lo, a tawpna a tawlan in a leng langpan zezen in ah. Tua pen kipawlna ah thanemna khat le nih, ahih kei khialhna khat le nih kiau tawh na lungkiat ding le leitung bup ah nang lut theih ding kipawlna khat zong om lo ding. Vantung tun teh, vantung i tun leh, hi lo dia. Vantung tun teh Pasian makaihna bek ahi ve, paulap om lo, khialhna om lo. Tua hi in ah ZFU pan a zong ko hoih den ung kici peuhmah lo. Thanemna zong om mah. Om kei a cite a zuau hi zaw. Ahi hang khat le nih ciang tawh ZFU langpan om, tua ciang zong kingah lai. Tawlan i sem lo ciang zong kingah lai. Langpan cih level pen i hih leh ei pen i lungsim a man lo zaw hi. Koimah ah qualify lo ding, leitungah koimah kipawlna, koimah na khat ah qualify lo ding hi hang cih lungsim lam kigen ni in ah. Bandai lam ahih leh hih i Tedim Tonzang pen tangtawng a kipan a a zawng pen, Chin State a zawng pen, Chin Pyine a zawng pen, mi 75% pen zawnna cih piciang nuai ah om hi ve. 75% pen zawnna piciang ah om in ah, a 73%. Hi in nidang a ken tua limtak ka leih lai hi in ah. Khasum pan a, khasum i ngah zah i 75% pen nek le dawn a bei. Tua hi ciang a i khasum i 25 ya khainung pen pilsin nading a tuition man tawh bei ziau. Ahih kei leh cidam tak nading a zong bangmah kipia zo nawn lo. thakhauh nading zong kipia lo. In Zomi sungah i pumpi khong a neu keina khong ai kei leh i bil lam, khuak lam, mit lam i thanemna pen vitamin kician zawk in a zo lo ai ve. Tua pen dictatorship nuai i om sung hi na. Tuna hi Bandai ah tua le Tedim Tonzang a bangmah piang hiau lo. Bang ci kivak ding cih gen le hang thu nih hong gen ning ina. Leitung bup ah gam sung sum piang tawh a hau gam tam het lo. Arab a yinan tawh a haute khong hi dingin tua zong pen hauh, cipia hauh man hi na, amau sungah zong kiman, bayin sanit mah tua tawh om hi na. Gam sung sum piang tawh a hau lua tam khol lo. Africa bang pen leisung sum piang hanga kithat, kido, kitawng, buai zaw lai uh. Tuhun cianga pilna tawh kihi hun aih ciangin ah, ia pen Singapore, ei mite zong tampi hamsatna tungtawn a nasem dia kitung khin. Singapore ah a tui dawn ding nangawn a lei uh. Ahi hanga leitung bup a hau pen pawl pilna tawh nasem uh aih cianga. Tua ahih manin ah hih i Zoland bangin, ZFU bangin ah, ZFU tawh kizom sang naupang a kah 6000 val om. IT nipingya kihilh, Zoland University zong kinei. Pilna tha kipia mahmah, kipanpih mahmah. A sun a zan a lampi a kizonsak, kisemsuak lai ding. Tua khat om. Tua khit ciangin ah, border trade a cih. Border trade bang pen limtak hih thei le hang, ei, en i siam a gamgi teng le i gam mipite khuasung i tun nak leh Manipur, ahi, Manipur ahi zong a diakdiak in ah Mizoram a kipan India pawlkhat pen ei tawh level khat a sumbawl khawm thei leng, ei mipite a ciangciang pen tampi nek ding om. Nidang a zong i theih loh man hi in ah, i sum tua gamgi pan a kingah billion bang a om hi in ah, tua pen galkap kumpite a kipia ngekngek ahi ve, en ne kha peuhmah lo. A tua pen tuna en hih thei le hang, i siam nak leh, en i uk thei leh hi thei ding, kinungta thei lo ding. Tua cianga i gamveng Falamte tawh semkhawm ding a kipan maw, tua om ding hi. Tua khit cianga tawmna tai taman ngi ai level cici dan in ah, en i gam i uk zawh kei leh mi nuai a om ding. Mi in ah tua meeting na kah uh hong cih leh kah ding. Tua na gen uh hong cih leh gen ding. Yes na ci uh cih leh yes ci ding. In a ngen a kun bekbek hi ding. Ahi hang i gam hi zo le hang, ei tawh level khat a kikum khawm ding. In India kumpi tawh hih mun hih mun ah lampi bawl ni ci kikum hi zaw e. Ahi hi leh no a ding la hoih, ko a ding la hoih ci a kikum hi thei ding. Tua khit teh, ahi Rakhine te maw, Kawlte tawh maw, bang maw, tua tawh, ahi zong tawmna UN te tawh ahi zong a, amau kiang a ngen leh amau nuai ah mi ta yat khan hi lo ding in ah, level khat a sui nui ngih nai. Tua hi ding in ah, en i huh hun zong hong om ding, amau huh hun zong om ding. Tua level i tun kei leh pen ei pen a ngen, amau hong hehpih zenzen leh a nak thei liailiai cih dinmun kitung den ding hi cih. Tua hong tua ci dawn nuam ing ei. Lungdam ei le, thupi mahmah ei. Dia ci dan a စိတ်ဓာတ်စစ်ဆင်ရေး mate, ei mi sunga စိတ်ဓာတ်စစ်ဆင်ရေး bang pen, SAC te pen စိတ်ဓာတ်စစ်ဆင်ရေး i gam sunga tektak a kihih ziahziah hi lai ta hin. In PDF Zoland, PDF Zoland bang hi leh a kipan cila a kipan nidang lai-a zong a panpihte zong om ding. စိတ်ဓာတ်စစ်ဆင်ရေး sunga zong a fail hunpi khat zong om ding maw. Una Lian ka muh leh ka phawk khat om mah ve nga. Una Lian nge leh hih PDF Zoland kipan cila kipan PR thei maw. Online a Una Lian pen hih social media pen amah a dawh masa sua hi cia. In ko bang media tunga tektak a hih a dangte pen interview ze maw. Kei bang a dang media khat ta tawh lai ta interview kihanciam mahmah tawh lai hi a di pen. A tamzaw i hma mi in ta maw. In hi ZFU sungah bang tua zata active nai lo U Na Lian peuhpeuh kimu in. Tua laitak bang U Na Lian bang hi le kha ve teng bau dana a mel lim suah zel, kha ve dana ui dana hong suah zel, a tuamtuam a lim khong bawlsa zel maw. Tua kiciang hong ko, mi mah kiko kei a hi ZFU media tungah bang tampi kimu zel e. Tua kiciang ko teng Nu Tuai te, ko teng hong pai ziazia ta, amah bang ko hanga phat tawm kha, hong phat tuah pian le kilawm. Tua kiciang ko tungah hong tung ta maw, U Lang Nu, ko teng tungah hong tu liauliau e. In cinopna pen, bang in nang courage pia a maw, tuni dong jeng long gep vet lo a, dian ci dana, စိတ်ဓာတ်စစ်ဆင်ရေး maw, SAC te i, အဓိက pen, hi စိတ်ဓာတ်စစ်ဆင်ရေး sungah pen, a tamzaw hi တော်လှန်ရေး sungah, ei bek hi lo maw, hi Kawlgam buppi le pen a, စိတ်ဓာတ်စစ်ဆင်ရေး pen, SAC na sem mahmah hi ciang maw. Tua ciang i lungtang hi a support na di zong i lungtang khauh di kisam e maw. Nang e le bang courage nang a PDF Zoland pen tang taka tuni dong jeng long gep vet lo a maw. Bang in courage hong pia a tuni dong jeng hong panpih thei hi a. Lungdam ei, a ne niang. In, i bel kei bang, kei pen, kei mimal lungpuak ci ni maw. Lungsim puak pen na khat ka kipat a le a tawp dong sem ding. Tua pen kei ဆုံးဖြတ်ချက် maw, kei khentatna. In tua hi na i kei bang ka lungsim ah i naute nuntakna a kipiakhia hong nusiasa i galhangte khawng ka ngaihsut teh kei mi hong ko na lel khawng pen ken bangmah a ngaihsun khol lo e maw. In khat a bel kei hi tawh kisai mi hong ko in a khel nono hong kibawlsak cihte khawng kei ka lakna pen ken a tawntunga ka thalakna pen bang hiam cih leh, Mangpau in cih leh how to control disrespect maw. Tua pen ken a tawntunga ka puak, ka lungsim a ka puak den ken nam thum om e. In bang hiam, khatna bang hiam cih leh, Mangte pau a silence maw. Hong ki disrespect pen i thukkikna nambat khatna silence tawh thukkik lehang amau le amau na gim, na tawlkik lel. Tua khat maw. Tua ciang a nihna pen, hong ki complain na pen question in dongkik thei lehang. Tua hong dongte i hong question pen a man lo ahi a leh amau le amau ui pen hawkhawksak, awngawngsak leng a gim ciang khawlkik lele. Tua dana maw, in tua ei hong sutsuaite khat pen question tawh dongkik siam lehang hong kikik lel. Tuate a tawpna kei bangci dia kei ka thangah diakdiak maw pen bang hiam cih leh, hih dawnkik nadingin ka level tua zah in niam lo hi cih ei le ei kimuh theih ding kisam e. Tua pen kei ka tua thumte sungah ka let gige khat pen bang hong kidawh, hong kiko khempeuh, comment khempeuh dong kisim mah e maw. A khel nono a, a diakdiak a ka mangngilh thei het loh. Nungak Tedim a kihal lai-ah ei zong kilunghimawh lua i ciangah update kipia maw. Tua update ka piak pen amah ut ut a na bawl in tua pen tua original kei update piakna sangah a view bang tamzaw e. Tua pen Zomite i level khat pen khasiat huai mahmah e. In tua pen kei gen mah, kei mel mah tawh tua dan a kibawl pen ei mi sung mahmah, ei mi ka cite, ei support sung, mi sung mahmah pan U Na Lian aw, thukkik in hih nang i, nangma gen mah ei te cin, tua thukkik ding liang ding in ah, dena ka tawpna ka cih maw, i level hi ta niam lo hi. A ci ngiat kei ve. Tua tengin tha hong pia. Bang hang hiam cih leh, dena ka gen nambat khatna ah silence tawh thukkik thei. Tuate hong sutsuaite pen question hoih tawh dawngkik thei peuh leng amau le amau na zum kik dingin na nungkin ding hi lel. A thumna ah, dena ka cih, tuate thukkik dingin i level niam hiam ci ei le ei kidot siam ding. Tua thu min ah tu dong ciang bangzah ta ei dena ka ci dan hi, ei hong kiko lel ciang le i lawmte i naute a khutme kitan a mit langkhat kisiate i thuaknate khawng en lel, en lehang cih tham lo lua. Ahi hang i sep i theih ding, i mapanna i theih ding. Na khat ah ma i pan leh a tawp dong, kung tawp dong i tai ding maw. Tua bel mipi tungah ka gen nop tua hi. In nong dot lungdam e Niang, bangmah ei ate pen a kihuaci lua hi lo hang maw. In hi dana nunga gen kik seisai leng zong gen nuam, zong gen nuam lo khol khang in ahi hang gentehna in kei bang Pu Gen Pu khong cia hong kingawh a tua tawh ka thuk kik maw. US a masu ka thuk kikna bang tua khit a man hong, ok, ahi lo, ahihna hong gen ei teh hong ci pah lele maw. Dena ka cih dan, nambat nihna ka cih dan e, hong kigen, hong kisutsuai khat pen khuaisen dong kik siam peuh lehang na puk lele maw, cih dan hi kei dinmun maw. Tua dan hi. Lungdam e Niang nong dot bangmah cih tham loh hangin ah. Lungdam e le. Ya, 2022 lai a, Nashville a မှတ်ပန်ဆယ်လိုတဲ့တော့ကို i NUG ပေါင်း ka zuat laita, khua ka zin laita, U Pan Lian te zong kimu maw. Tua pekpek a zong amau zong tektaka, tua masam pekpek a kipan cila kipan zong maw. Amau tha pia khin ta, U Pan Lian ne le nang i တော်လှန်ရေး a kipan cila kipan maw. Tuni dong ceng PDF Zoland tha na piatna pen maw. I nang i khensatna pen bang ci a le man na satna na ma khat pen hi thuman lama na din num manga maw. Din ta kica na man nina pen emi a dia PDF Zoland thuman citak taka ka suan ci tawh nang i tha piatna pen nang la nang bang ci dana na ngaihsun hia le, cinumna pen, ဆုံးဖြတ်ချက် khensatna maw, nang la na man na sa hia, zong tha piat ta hia, zong, bang ci dia hi PDF Zoland te pen, ya, a solo a maw, cini, a solo a i Tidim khuapi kilah di ta hi ca nang i tulaita na, nu i Nashville sunga zong na kikin zia le, bang ci de na tha piat zia maw, tamzaw i supporter te tunga nu i na လှုပ်ရှား na te le tawm kha nong gen thei dia. Ka hia. Aw, lungdam ei le. I ken bel a, i kipat cila kua teng in mapang cih bel thei lo maw. In i minam sung pen kei bat tantana ka lunghihmawhna pen kipawlna bel om ngaingai sam in ahi hanga i minam bup, minam bup huama kipawlna om napi na ahi hanga i minam sung lam mana hong kalsuanpih taktak dan ci dih maw, ahih kei leh lungsim hoih tawh ci dih maw, ei tua tu um nai sa lo. Hi deh, kai ve bangmah ka theih lo hang maw. Mu zo lo ka hih cianga hih pen SAC te gamtat zia la mansa lo. Ka hih cianga hih ZFU in ah a hoih lo sanit do ahih teh hihte pen panpih leng in ah hoih ei cih kei khensatna hi mai. In tu ziaka kei bang lungkia lo a tuni dong a panpih hi ngei. A kitel tam mata. I minam sungah kipawlna bel om ngaingai sam napi in ah hong makaih ziau, hong kalsuanpih ziau pen a hawmthawh bel hi het kei ing in, ahi zong kipumkhat lo in hih sitset na dih dan om sa zo pha lo ka hih cianga, tua hanga i ZFU hong pian cianga hih in pen i minam sung hong khantohpih zo ding, mite tawh hong kikimpih ding, hong makaih zo dih hi cih ka muanna tawh a panpih hi. Tua teng hi sak ni maw? Aw le, lungdam ei le, tua dana nong dawng theih thupi mahmah ei. Ukkatha pa ei le, line hoih ta hia, ukkatha pa? Aw, video khak kawmin dawng ning aw, video hong leng hoih lo hiam? Aw le, aw le. Nang i na khualzinnate update nong gen thei dih a? Aw, khualzinna maw? Ei, lungdam ei. Tua, tu sung teng khualzin kawikawi. A diakdiakin ah hih tawlan yi pen, gambup tawlnga ni hi in, mipite mahmah in zong na Kiza hia lawmte? Kiza mai, mipite mah in cik cian tung ta. Mipite mahmah le a kuamah ciat in hih pen ei hi cia i pom theih. Tua deihna tawh mipite tawh kimu ngiat in a. Tawlnga taphui unte pen nu le pa dinmun zah mah koih uh maw in, tua kimuh ciangin amau zong nui thui mahmah maw, miawlen mahmah uh, tua pen amau tung mahmah zong hih pen i pankhop loh pha mah hi cih tua kigenna hi. Mipite lam pan bel kilawm mahmah le lamen mahmah uh maw. In tua khit ciangin ah ei bang hileh tulen laitak i va gen pen, tulen laitak Kawlgam dinmun, Zogam dinmun, tua khit ciangin ah AZF zui dinmun cih teng gen cianna pen kinei kawikawi in ah, hih lai-ah ei khualzinna bel mipite lam panin ah nakpi takin kilungdam a, tua khit ciangin ah mipite lam panin ah lunggulh uh pen, i lunggulh kibang, tua pen bang hiam cih leh, cik ciang i zo diam, zo mengmeng nuam hang cih hi ta maw. Tua hi in ah, tua pen i lunggulhna zong kibang mahmah. Tua khit ciangin ah hih tawh lai hih tawh kisai zong amau zong tha pia mahmah. Ahi ta zongin ah i kithapiak nop in ah i zawh mengmeng nading pen i vekpi ah i hanciam kul, khut i kilet kul mate, kitheihsiam kul, lainatna i kilah kul ahih manin ah tua lai-ah nakpi takin mapan khop ding. Tua khit ciangin ah hih lai-ah i kigen beh nop khat ah Kawlgam naingan i pen hong kikhel pian ta. A beisa kum khat, a beisa kum khat lai ciangciang, kum nih lai ciangciang hileh i theihsa tek mah banga SAC te pen Naypyidaw pen, Naypyidaw in a thu hong khel ding, SAC in a thu hong khel ding in ah 2021 a nang kibuluh lai in ah zingsang khuavak ma hong kibuluh ziau in, kumpi hong kilaih ziau ci mai ni, thunei hong kilaih ziau dan a, Sakasa zong kilumlet ziau ding in ah, khat in, NUG maw, kei a dang khat in maw, thuneihna hong kilumlet ziau ding cih i lamet hi in ah. Ahi hangin ah tuna 2024, 2024 bei lam ciangin ah, 2024 bei le tu lamlam ciangin ah Kawlgam paizia pen hong kikhel. Tua pen bang hiam cih leh Kawlgam pen thakhat thu ah kilumlet ziau ding dinmun ah hong om lo in ah, a hat zawzaw suak ta ding mate, a suak ta ding, a kawng deh lu, silong deh lu, a suak ta ding mate, a thahatte, a lungsim a kithutuakte pen amah hong suakta masa ding. A suakta masa gam le a suakta nunung gam hong om ding a mate, tulian laitak bang le Chin Pyine tawngpai bang suakta ta. Yakhai bang hileh a gam uh, a mi uh 17 lakah 15 bang suakta ta cih dan. Kachin Pyine bang hileh tampi cian nawn vet lo cih bang dan hi. A sawt lo in ah suahtakna gam pen hong om masa to ding. Tua khit ciangin ah a hat lo lote pen hong suakta nai lo ding cih bang dan hong ding. Pawlkhat khatte bang in ah SAC te i khut nuai ah hong om suaksuak ding nawn zong om thei ding dinmun ahih manin ah ei Zomite in ah mate, tulian laitakin ah i suahtakna lamah hih zah a khuahun hoih om lo maw, hih zah a khuahun suahtakna hanciam nading hih zah a khuahun hoih om lo ahih ciang, a kithutuakte danin ah, a hatte mah bangin ah, galhangte mah bangin ah, minam kithutuakte mah bangin ah suahtakna lamah hanciam khawm ni cih mate. Tua pen i mipite tung mahmah ah genna le tua khit ciang hih online pan ah a za i mipi khempeuh mahmah in zong ei Zomi a kicite pen a kithutuakte i hiam mate, a pangkhawmte i hiam, suahtakna pen, suahtakna a lunggulh veuveu mate, khantohna a lunggulh veuveute i hiam. Ahih kei leh Sakasa ten kum 70 hong uk sungin ah, a si la hi lo, a nungta la hi lo, a khangto la hi lo, a nungta liamliam ciang bek ah, a nungta ding ciang bek i ut hiam. Ahih kei leh gam khangtote mah bangin ah mate, hanciam in ah suahtakna a la dingte i hi hiam cih mate, mipite tungah i kigen hi a, tua mah zong ei teng mahmah in mate, tha san a i hanciam ding tua tha kipia nuam hang. Tua khit ciangin ah, hih pen mi tungah lensan lan i lakna maw, lensan lan i lakna hi in a gentehna bangin ci pah mi, Mindatte bang suakta kici. Tua pen a kampha hi lo. Amau maw, a hanciamna uh hi. Amau pen, amau hanciam zah, a hanciam khempeuh ngah ding hi maw. Hih pen liangko kikimna i cih pen tua hi mai. A hanciam ten ngah ding, a hanciam lo ten ngah lo ding. Tua pen liangko kikim hi lel. Mate, in ah ei, ZFU in ah i hanciam pen liangko kikimna hi a, tua liangko kikimna i cih pen bang hiam cih leh, hanciamna thaman ngah ding, i thadah le zong thadahna thaman ngah ding mate. In ah, tua hi in ah, tu lian laitak pen lampi hoih mahmah maw. Pasian in hong ompih in ah, ei ZFU pen tu lian laitak i kalsuanna pen Pasian tonpih in ah, lampi man tungah ki-om. Tua khit ciangin ah CB tawh kikalsuan in ah, ICNCC tawh kikalsuan in ah mate, Zogam vai ah, Chin State vai ah, Kawlgam vai ah, mi tawh liangko kikim takin ah maw, kikalsuan in ah i lampi hoih mahmah hi. Ei hih theih ding pen mimal kim in ah nakpi takin ah, i mipite nakpi tak lainatna tawh dinpih ding. Khangnote in ah hih suahtak nading a hanciamna uh ah, thuman thutak lamah a hanciamna uh ah, luangkham in a sepna uh ah, en pen i sanggam ahihna tawh dinpih ding. Khristian khat i hih manin ah i mipihte in ah a gim, natna satna, gimna, hamsatna a tuah laitakin ah i dinpih ding pen i Khristian hihna hi, i innkuan hihna hi, i u i nau hihna hi cih mate, tua kilak ni cih kei lam panin ah, tua kigen nuam hang ei leh, lungdam ei leh. Lungdam ei leh, Ukatha pa. I mai Mindatte pen a hanciamna tawh maw, dia, a hat zawzaw in i suahtakna ngah ding. Tua mah bangin Mindatte zong hat mahmah pah. A hatna dia zong tu, hih Mindat sungah a makaite a genna bang hi leh pen, amau hih a khuapi sung a kidah masa pen taka a kileicin ziahziah e maw. Tua pen Mindatte a genna hi lo in leh. Tua tengah hih Sagaing lam pansan a, a huh dia a paito sungah a makaipa khat i kei kiangah a gen kitna maw. Hanciam pi mah hanciam uh ci, khua hun hoih vet lo. A hiang a khuapi sung kilah ding hi ciah deih taka amau i a leicinnate uh pen galdoh taktakte dan a leicin hi maw, ci e maw. Khua hun hoih vet lo. A hiang a a leicinna uh khawl tuan lo. I sum le pai zong kum 4 sungah zong deih taka hanciam khin zo. A khuapi a la masa pen kha 6 sung sinsin amau a aw gin vet lo a, a mite mahmah hi zong, sum le pai a zongte hi zong, aw gin vet lo. Tua khit ciah hih a galkapte mahmah hi zong deih taka sun le zan le khua hun hoih lo hanga zong deih taka a khua sungah a kilah ziah dan a mah lian mah amau deih taka kileicin ci e maw. Ia aw gin vet lo, a supporter te in zong pau le pong vet lo. No galdo kei si a le, dai si a le, ci dan khong amau complain ong vet lo. In tu a pen ei a gal kido lo ta ciah, dai si a le, pau ma pau kei si a le, tam kha ong sa suat sa zel ve ci. I tu a kei pen message ong kha pen khat om e maw, tua pen khat sia kei la ka cih nopna pen a min gen lo di maw. Message siama aw, i supporter te refresh theihna dia galdo sa zel ve aw, i naute ci. Ci dan a maw, tua ciah refresh theihna dia gal va do ziauziau te thei lo e maw. Gal khat vei kido ciah teng 1000, 2000, 3000 a bei pah maw. Ei a pia pen 500, 300 beh. A hiang a amau gal a neu cit sakhan neu khat beh va cin beh zong teng 2000, 3000, teng 5000 ciang bang bei maw. Tua sakhan a lianpi bang hi leh teng 20,000, 40,000 bang bei di. In tua dan a hi ciah tu a solo a, ni tua dan a, a sin papa te hi nawn lo a, ambush te hi nawn lo a maw. Sim zel di, tai zel di te hi nawn lo a. I Tidim sunga a om maw, khuapi sunga a om. Deih taka a main i takung pi pen tua Falam te tu laitak a la lian laitak Baho maw, Baho kin tua pen a main pi pen tu a tawpna 10% pen cian ta. Tua 10% a man khin na le ei kianga ong pai di ta hi ciah, ei Tidim khua sunga pen ei deyan ci dan a siate ci dan a self determination i ngah na di a maw. Deih taka na khat di. In tu le Sia Man Bu zong mu hi ciah maw, Sia Man Bu in pah tawm khat, nang zong kong mu lian le, tawm khat a ong gen thei le maw. Tua deyan ci dan a mai a, i ukkatha pa hi zong, vice president pa hi zong, hong gen khinsa mah zong tampipi kicin. Ahi hang a nang tung mahmah bel zong hong zat nuam lai maw. I naute i kigin zia le, tua khit ciang hih mipite i ZFU PDF Zoland thapi zia le, tu laitak a sawl uh a zong maw. I Mindat te dan a mah tektek a hanciam le suatan a ngah dih a hat zawzaw in zong i suata pah dih ci dan a maw. Ei e le bang ciang tung ta maw. A sawl uh a i hih i khuapi kilah dih ta hi ciang mipite tungah hih i kei le zong gam tuamtuam a om i mipite tungah hih bang ci dih e, hih galdohna dih ah bang ci dan a kihel thei dih maw. Bang zat ta thupi zia maw, tawm khat nong gen thei dih a. Lungdam ei le siama Nia Niang le makai teng. A masa in ah ei ZFU koi ciang tung a, i tawlanyi koi ciang tung cih bel ei teng in zong i vek a i theihsa hi in ah. Tu laitak pen a thupi pen a tua ka gen ma in ah, Pasian in thupha hong pia in ah ZFU pen mite vaikuan hun a vaikuan thei i hih mahmah a masa in ah Topa tungah ka lungdam ngaungau hi. Mite vaikuan hun laitak a inn a om pawl hi lo in ah, mite vai a kuan hun laitak a mite dan a ei vaikuan i ciang a, a sawt lo ciangin ah buhlom pua in ah mite vai a ciah ciang ei hong pa hamtang ding i hih manin tua pen ka lungdam ngaungau masa pen hi. Tua hi in ah koi ciang tung, tung lo cih bel ei i ngaihsutna tawh kisaisa ing. I neihsa, i lamsa le i thahatna le i pil i cihnate khawng bel mite dingin zong bangmah zong hi lo thei. Mite sangin zong kisang mahmah thei hi. Ahi hangin ah i lungsim koi ciang tung hiam, i ngaihsutna in koi ciang tung hiam cih pen hih mimal khat ciat i tungah mu ti sa mai ing kei muhna ah maw. Kei lian bang i koi ciang tung hiam i cih leh kei bang hi leng, kei le kei ka kingaihsutna ah 17% pen, 70 za khainung pen vai ciah a kuan hi ta hang, lungdamna buhlom pua a vai ciah a kuan hi ta hang cih tua lianin hong mu thei ing ei, lungdam mahmah ei. Thupi lua ei. Tua le hih ZFU pen thupi ei le ei a sunga sem teng pen khangno vive hi hang. Mite dana a kumham political lam a siam mahmah cih khawng, a hau mahmah cih khawng zong kiam tuan kei. Ahi hangin ah ei i sepna tuni cianga Topa nung tonpihna pen thumana i tatna le tua khit ciangin ah mite tungah itna i nei hangin hih ciang kitung hi cih tua zong gen nuam ing. Bang hang hiam ci leng ei pen in i galte nangawn zong kigal muh vet lo. No sunga sa kah sate nangawn zong a kikap nuam vet lo. Hi thei henla amau bangbang ahi zongin Tedim mah na om mai vua le ko na ciah mai nung hi ci le a kikap vet lo dih. Tua cianga i galte nangawn unau a i muh hanga hih ciang tung hi hang cih tua pen kei muhna hi. Tua khit ciangin ah ZFU pen khangno vive i hih hangin ah numei zong, numei nasepna khawngah numeite zong tampa sa ing. Naupang zong a naupang khangnote zong a khangno dungzui in a khangno i amau i a ngaihsutna a lakkhiat theihna dingin mun ngah sa ing. Numeite in zong numei ahihna mun a lakkhiat theihna dingin ah mun ngah sa ing. Tua khit ciangin ah mipil zong, mipilte zong a makaih theihna dingin ah mun ngah sa ing. Tua khit ciangin ah a ham mahmah lamte zong a ham dungzui a, a kum a tam dungzui a a makaih theihna ding mun ngah sa ing. Tua khit ciangin ah ei a pe a thupi pen in ah ham le pau kideiden lo in ah, ham le pau tawh mi deiden lo. Chin zong deiden tuan lo. Gentehna a kuamah tawh hi i Zogam sungah am khempeuh nang tuate hi ci, nang Thahdote hi ci. Tua khit ciang nang Sihzangte hi ci, nang Zote hi ci, cih khawng, nang Saizang, nang Teizang cih khawng kideiden vet lo in ah, mi khempeuh itna i neihna hangin ah bangmah i hih lo hangin Ei pil man, ei siam man le ei lam makaih hoih man khat zong om kei, kei muhna lian ah maw. Mite tungah itna i neih hanga, itna a nei Topa in tuni ciang hih a mite vaikuan hun a hong kuansak a, mite vaikiah cianga a ciah thei dia thupha hong pia hi cih tua hong gen nuam ing ei, siate siamahte ka lungdam peuhmah ei. Thupi lua ei, sia. Lungdam lua, tha ngah lua hi ei. Una lian, la suat tau le, a man hi ta ei, kei lam pan. Ai ve, ai ve. Sia Mangpu thugen tha ngah lua ina, Halleluiah bang ci kha dek liang. In, hi dan ina, fundraising la bawl zel mate hi dan a i program pai dan pen a kisam bangbang a interview dan ahi zongin a talk show dan ci dan hi na, a kinginguih lo ding, a kicimtak lo ding a maw. Tua i hi nopna hi na. Tua thupi mahmah ina. Tuni tak Zoom a hong tu teng zong lungdam mahmah in mai kal ciang ina, tua dena i gen mate. Mai kal ciang. Oh, mai kal ciang ci le maw, una lian. Mai kal ciang pen, ei hi, i ticket pai pen maw, extend di, extend lo di pen, statement pen ong tho di. A yang a fundraising pen om di, om lo di pen, ong zasak kei di, bang hang ci le, mai kal ciang နိုင်ငံတော် level a maw. I Falam vai thupi mahmah khat a bek pia bawl khawm sawm e, tua Chin TV pan maw. Tua pen a bek pia kithapiak ngei ngai di maw. Tua vai om e, amau Sani ni kidei hi cia Sani ni a khuin ong ngen in tua pen. Ya, ei zong om di, om lo di cia ong thei, ong zasak kit ni maw. In, i gen nopna pen a bel, mai kal hi ZFU Central Committee le Fundraising Committee teng pen meeting om ding ina, tua tungtawn pan ina, tua i Freedom Land ticket vai maw, zaksakna, mipi tungah theihsakna statement khat hong om ding. Ai kei le la video zong a senpi le zong maw, video tawh zong kigen ding. Tua pen tuni hong gen khol thei ung. Tuni pen zaksak ding ina US pan ina, hi ticket lam a len makaite zong, vai dang khat tawh hong kihel thei lo ina. Ai men ina, i dana PowerPoint ai kei le i screen share tawh hi ziau sang ina a thu in gen leng ci ina, i dana hong gen zaw hi ung ina maw. Ina ticket zong pen gam tuamtuam ah Korea bangah a bei dektak ta. Ci dan ina Europe ah ci leng zong, om lai maw, Europe lamah zong keu hi, Denmark, Sweden, Norway lamah zong kilei thei lai ci dan maw. Ina hi information hi, i screen tunga kon bang khat a kong paisak dan uh a maw. Tuate i description tunga zong om ina kua Denmark ai le kua number ta kiset thei ci a kipan maw. In description sungah zong ki-at sitset ina, i omna gam tek pan ina hi Freedom Land ticket pen hi kansan me cih sangin i gam a ding ina en bangzah mapan theihna maw. A hun a om lai ina mate, dena siamang cih dan ina i vai ciah ciang ina i sun ciah ding ina en bangteng thun ding hiam maw cih dan ina ngaihsun ina, i gam i lei mipi a ding na a semte tawh mah i pankhop theih hun lai ina pang ding hang a. Dena siamang cih pen tha ngah pham liak dek ing ina kideidanna om lo mate. In tu laitaka denin zong Doctor Khenton in zong gen ina hong panpih het lote a dinga zong na a kisem mi mawk ai ve ZFU PDF Zoland. In tua ciang ina, tu laitak ina i mapan khop theih laitak hi. Mapang khawm ni hong ngaihsun ta peuh un. Tua i men ina, i teng khit ciang ina i sep khop ding zong tampi tak om lai hi. Ang i teng masak nading ina hanciam khawm ni maw. In, Zomite, hanlung ciam ni na khang i khantoh nading ina mailamah mate. I Tedim khuapi hi zahta e lawm i Tedim khuapi pen suakta taka i om theih nading, inn lum lo lum ciah theih nading, tua kana i lunggulh om nai lo phot hi. I gam a daih nading. Dena Doctor Kenton hong cih mah kawm zel le hang maw. Ei le ei i ki-uk theih nading. Tua hi i lunggulh maw. Gambup level a zong na kisem hi. A diakdiak ina ei inn ei lo ah nuamtak a i om theih nadingin ah hanciam khawm ni ci-in ah tuni in ah hih live panin ah hong gen hi ung in ah, hih kalsim a live te pen hih page te ah zong a vekpi in ah a video mah om hi. Dena Dr. Kenton te, makaite hong gen ahi zong hiah Sia Mang Pu hong gen thute khawng maw, na ngaih kik nop uh leh zong i page te ah a tawntung om hi. YouTube channel te ah zong kikoih hi. Tua ahih manin ah hih ban kammal hoih, kammal manphate maw, ngaih kikkik ding le i lungsim ah i nun koih in ah i nuntakna i nuntakpih ding kisam hi cih tua. Hih page tawh kisai in ah page te, YouTube channel te pen a diakdiak in ah hong behlap vet pak leng Facebook te in ah tua i live lonte khawng pen ni 30 khit ciangin ah phiat ding cih khawng maw a tuamtuam ging in ah. Tua ahih manin ah YouTube channel a bel tua dan om lo ahih teh i live te zong YouTube channel ah zong ki-en thei ding ahih manin ah tua pen tua dan a zenzen in tua a om khak a leh nidang ah i live teng pen YouTube channel ah kikoih nuam ahih manin ah tuate khawng zong maw information khat ahih manin ah hong sem hong hih July kha ciang hih ding a ci uh hi in ah hong koih takpi mawk uh leh pen i live video a hoih nonote, kammal hoih nonote tampi tak kiphiat kha ding ahih manin ah a hang team sung, hih ZFU PDF, Zoland Media team te panin ah a mang lo dingin ah kihanciam ding hi cih tua ken information khat hong hawm sawn lai ning in ah lungdam mahmah in ah hih dan in ah hun manpha hong pia leh hih takah mate a diakdiak in ah uka thahte bang amau lai hoih lopi mah hong ding tantan computer tawh ngah lo ahih ciangah phone tawh hong lut zel cih dan nganciam tentan in ah in hih dan mite tawh i gam i lei a dingin ah i sepkhop pen kei bang mimal in ah hampha kisa ing. In mi dan a mi citak honkhat tawh gam le lei a dingin ah na i sepkhop pen nang zong angtang dingin hong lamen ing. Tua ahih manin ah i mabante semkhawm lai ni cih tawh lungdamna thu hong gen nuam ing in ah, U Pan Lian in ah tawpna lungdam kohna thungetna tawh nong khupsak thei dia? Aw, kingah mai. I thunget ma deuh in ah hun bel hi dan bel vai thupi a kingen nuam khol keng in a yak minute 2 ci pak ni ma. Kingah luai, kingah luai. Mipi thapiakna. In mipi tha tungah i thapiak nop in bang hiam cih leh, bangbang hi ta leh i Tedim pen Falam man leh Tedim pen i vik lo phamawh ding hi mawk ahih ciangin Tedim i zawh khit takteh bang ci a ding a Dr. Kenton kammal dan a free rider ci a. I zawh khit tak ciangin a baihsa mun ang lut ziau nuam cih dan ahi na. Tua dan mi zong om thei ding i hih manin ah tua dan a om het loh nading ah mailam hun ciangin ah bang ci dia Tedim bang i lak khit ciangin hong lut ziau khawng om ding ah kilawm nawn lo e maw taw, tunte mun khawng kipek thei kei in bang ci a mi en kimuang nawn lo ta dih cia maw. Haksat hun a semte na a khuan a zit ung la nuam ziaute kimuang nawn lo dih cia mun zong kipia lo mai thei ci ahi zong om maimai thei dih, tunte kigensiat het lo dih maw. Ung kisan zawh kei leh mun ung kipiak zawh kei leh bel na gensiat het lo dih. Bang cih leh si dek liang a, ahih kei leh a si takpi zong om khin. Haksatna tampi tak tawh mi na a tatkhiat ci phial ni maw taw. A hotkhiat Tedim pen a kilak zawh khit teh thunei nuam a ung kitul mawh pawlkhat ung um maimai ding, tute pen mun ung kipiak kei leh na khasia kei un ci hi. In tute bangbang hi leh, ahi hang hi zah ta kihanciam in ah, tawm bek sum maw le pai tawh maw, a huh tek sam leng kilawm sa mahmah ing. In a US pan bang ahi zong, a Kawlgam lam pan zong, a sim tham a kipia thei le laite maw. Hih pen mipi a dia kisem hi mawk in, khat na na ngaihsun pha pha un la, na na huh ciat vo cih. Hih kihanthawn nuam a ngei, lungdam ei mata. Lungen ni. Topa Pasian, nangmah in hong kem a, tu laitakin ah, aw, ko a ding ah ka buaipih mahmah uh, a diakin Tedim khuapi ka hutkhiat zawh nading un ah, Topa siat, aw, gam leitangte, ahi zong inn le lote, a tawm thei penpen, mihing luang le ban a tawm thei penpen, dipkuat luatna bangmah a hoih a sia lua ut lo ka hih manun, Topa a kisam van le nate ka leizawh nangun sum le pai kisam ahih manin, Topa aw, hih bangin ah ka sep theihna munmun vuah ma pang na tanu na tapate a gim a diakin a gim phadiak ka makaite uh thupha hong piaksak ta in. Gelsiamna, vaihawmsiamna hong piaksak inla, Topa ka minam sung vuah kitelsiamna, khat le khat kihehpihna, kipumkhatna zong thupha hong pia ta in. Hih ZFU pen nangmah ompihna bek mah tawh hih ciang a tung hi a, mailam hun ah zong nusia lo a, Topa ka minam uh hong lamsang, lamman ah hong paipih, hong tonpih zo tawntung ahih nangun ZFU makaite thupha hong piaksak in. Galkapte, Zoland galkapte zong hong kepsak inla, Topa a kipiakkhiatnate uh, aw, amau le amau a kipakzawkna uh hong hisak ta in. Hih bang hun pha nong piak manin ka lungdam a, zan ciangin ihmu theisak inla, sun a zang ding na tanu na tapate zong thupha hong piaksak in. Mailam hun ciangin zong hih ci bang hun pha ah cidam takin ah ka kimuh kik theih nading un cidam ludamna guanin hong pia ta in ci-in, nungcin nungkepna khempeuh lungdam ko-in mailam nuntakna hun le vai khempeuh Topa Jesu min suangin thungenin kong ki-ap kik uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei. Nidang a Doctor Kenton in a gen zel ahi. Nong muhdah uh a leh hong thei nai lo hi uh teh. Nong thei uh teh, hong it mahmah ding hi uh teh, cih dan e maw. Tua kammal bang phawk kei hangin ah. In hiah hi takah sanggampa Liu zong, a Liu bel amah pau mengmeng lo in ah, ci takah hong tu tinten in ah, amah zong a kik ciang thu gensak mahmah ni. In Liu zong amah hih dan a meeting ciang a pungman taka citak taka tu cinten pawl hi in ka pahtak mahmah leh, amah zong citak a, mate a video bang hong cinten in ah tua dan hi pen thupi mahmah hi cih zong tua gen nuam hang ei. In amah kamtawm mai ciang a bangmah dong kha het kei hang in, a hang a kik ciang amah hun ci ding hi hang ei. Lungdam ei le online pan a ngente zong mate comment te zong lungdam in ah, in a diakdiak in ah star hong pia ahi zongin mate tuamtuamte zong mate, i star panin zong sum i ngahte pen ground mah kikhak hi, mate star hong piate zong lungdam hi cih tua lungdamna hong gen nuam hang ei. Lungdam ei le hih panin ah tuni live a dingin ah tu hi teng tawh hong khak phot nung ei le lungdam ei. Topa thupha. Oh, cih di dan e.